مثلا كنو جود بدن فوتي كبيت المقدس جود الإسلام لين وايد في فوتي كعبة لين جمرات في آيات ردن وقت العلماء التفسير اللي سبب جفوا كنان سبب جفوا كجف عليه التي مثلا كم اللي أنين وأولي واتن سبب مثلا فاتن لنافلة جبت واتن لي آدم ناف مثلا واتن لنافلة مرجعان ودو أنت وما كير غفوتي كبور ناف دوماغا كم الدنيا آيات وأولي بنني وأولي مثلا هرم مثلا واتو خافني لكن بوتي الإله واتو بوتي الإله الدين باجتهاد واتو أقوال الكنجها عند القرآن كان في رحمه الله ونزل تنظر الجسم لما فعل اليهود في نفس القبلة وكت يهود المسي وطهرنا سوى القبلة أو في صلاة النافلة ملت عن لها كجب الصلاة وأرجو النافلة على الراحلة دون بأيان سوا في السفر الجان قد بأيد واتميل وبطريا بنا فدون جيلو بمودين انكبتني حيث ما توجه المسي واتهن جيلو بنغاه تكفي يوم راضي ولله المسجد والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم المشرق والمغرب فرد يمرد لله أنه ذني إن دعاء فهند جوم راو مريد يفو كنكو مريد فهند يفو يفو إن علماء تفسير جوم راو مريد يفو لن نفسي واتو بنجي جماري فاتو فرد يمرد ولله المشرق والمغرب فاتو المشرق يفونا مغرب يفونا الذي ودن كنكو مريد كون معنا أي الأرض كلها جمرا وسيرها فعند كنكو مريد يفوماري لأنهما أول المشرق والمغرب لم كان في ناحيتها هذه بنجي جواتو لدي ثم بنجي جميل جلس بأنجي فأينما تولوا كوتو تدوين فأينما تولوا كوتو تنسكن فاتو كوتو تنسكن ويرجد ميرون فثم وجه الله كنتم إلا جمرا وهيجي فاتو فأينما تولوا وجوهكم في الصلاة بأمره فاتو بأمره لا بد منه نواتو في آدم صلاة كما سلام ورwan Allah sewato be umrore Allah kanjum fasiru wangina ni mabiyadi nawato ande bi adama o yo jangi akhir o hudi ko dilan jidde annabi sallallahu alaihi wa sallam wangina ni ende fato jawani ende wangina ni o ni sallu kama ra'aytumuni usalli kanjum fasiru bi amrihi fato ko to on kunti kifayna walli ko to kettin dum ju hakku jeten o di salati e jidde bi amrihi be umrore wato hande mun dilan ton fato kanko on umri tumi hande herbayti muqaddasma kanko to herbawa to hermakka bo kanko on fasamma wajhillah ton wato hande fasamma ton wajhillah illa Allah illa ka fasamma ton illatuhu illa ma ko allati kan rabiyaha ka yardaniun fato rabiyaha ka yardiun inna Allah wasi'un alim jamra andal ma ko kungal tekingal fat inna Allah jamra wasi'un fato mu'rama ko tekin ya ko fadluhu kull shay'in mu'rama ko do tani kala hu alim wa anilu wasi'un alim sifati alladhi tamru kama jaa bila ta'wil fato ya tabi tadbir khalqihi fato anilu bi wa rabba wa ande kulli saati tablama ko fato anilu tadbir bi dabbarna ki khalqi tablama ko وقال اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون قال الله سبحانه وتعالى وقال اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون جمراوية فأن وقالوا يهود بين قارنه فاتوا كلام تيكين الواو في قالوا أبيوا فأن زنجرام وقالوا زنجرام متواترة إنما فأن زنجرام قالوا كليت واو فاتوا قالوا زنجرام بني زنجرام متواترة زنجرام أبو وقالوا زنجرام متواترة وقالوا إني زنجرام أبي وقالوا محق فاتوا زنجرام أبي قالوا بسينا وبيوات بواي ودينها وهو البيت بيتواو وبيعت الله أي اليهود يهودا والنصارى نصارى أمي ومن زعم أن جاءوا أن الملائكة بنات الله
فاتجاه الملائكة ينزل جهل روجا بالله فاتحن صلوات عنده إذن يهود أمير غير الله والنصارى أميمتهم الله فاتحن بيايا جهل كفتا فاتحن عنده إذن مثلا دورا وإذن اتخذ الله ولدا سنجي جونرا واتحن بذكر سبحانه فاتحن جملة قوية تنزيل قال تعالى جونرا واتحن تنزيل أن لم تنكم سبحانه تنزيها له سنجي جونرا وأن واتنه مثلا بل له ما في السماوات والأرض بل له أتي له ما في السماوات والأرض ودن ألف ونير لسجد تنكمري وفي السماوات كونير أسماء والأرض لسجد تنكمري فاتمر البري وأن واتدان فانجي واتان بل أتي كوني له ما في السماوات والأرض مبل كونير أسماء لسجد له ألمري بنتان وخلقا وعبيدا هرمريك تنكمري تكتكي تنكو سجدي الجلدانيك تنكو آتان وجلدان كنسان والملكية ما في الولادة مريك ديوانا ديدان بغن التكوى الاستنباري فبي آدم مريئي واتان مرال من ولا مريئي وغبر بما جنواتان لسا واتو وانجنرا مهادو بما وما في السماوات وبأيمن فاتوان تغليبا من جانيتي فاتوان لما لا يعجل فادة أكين كان قواتين كابل ديبو كل له ذلكين صلوات عن خلق من رسمه للجن كل خلقوا له بانتون ورماك روتني لهم كانتون له روتني لهم مطيعون روتني لهم راو كل بما يراد منه خلقوا كل دعوات وبيكو كم ينادين فاتكو إلتنا رهوانا إلتنا كل واتو خلقوتم بما يراد منه يكم يتيرون وفيه الرنفهم تغليب جانب العاجل تكلمها وجانب ديوا وجانبون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. قال الله سبحانه وتعالى بديع السماوات والأرض كرم بأسماء الاسم جودي بأسماء الاسم من غير مثال سبق فاتجان راو كرم تكي أسماء الاسم فاتجان في بديع فكذهون مثلا فاتنك منه قدما كلمة البدعة فكذك لا كلمة الدين مثلا بديع السماوات كرم بأسماء الفكر بأسماء ولا إلما ذنه فاتجان بديع السماوات والأرض فاعل بمعنى فاعل فاعل مثلا واتكر أسماء والأرض الاسم أي موجودهما وجود لا على مثال سبقنا باتفاعاتك ولا واتو إلم تعاكم علما مثلا فاتو الذي مثلا ولا علما علم أسماء فاتو ولا وانتو علما فانجل إلم كرم أسماء الاسم كونغم تفصيله إلو أن ينال البدي مثلا إليا جاودين سوي بديع واتمان من يوجد بنين أبدع سوي بديع واتقوتان والتقى بديع وتروا فبو ينبوا فان يتعون فاتو بلد غاية وجود بديع فاتو أكو بديع واتوان لبديع سماوات مثلا هم لحيوت لأواتن لا يكن في ارتفامون إن كنقل واتو لا يأول عليه كون كنقل سنجي تنقل هركسين يرون كرم بأسما يجي لذي تقبلين غير مثال سبقا وإذا قضى أمره يتجاور عومي قاتل إجالة قضاؤه في أرادوا من أمرا في أي إيجاد وجودنا فيه فإنما يقول له كن فيكون مرشابما فإنما يقول له جاور أوياته له كن داخلا فيكون ليالرا قاتل جنجرا مهارو فيكون به قاتل بها آخان لجنة وهو جواب الأمر مثلا سويه لله قاتل ليالرا قورا أيضا أن لا فهو يكون بجراء ضم مثلا قاتل في جراءة هرجراء بالنسب جوابا للأمر. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم
قد بينا الآيات لقوم يؤمنون الذين لا يعلمون بأنه قالوا هسر مكة فكان لكم الكونغول فيريات يهودين فكان لكم الكونغول فيريات يهودين ونصارين فيريات النصارين مثلا أما أرني لتكفي يجب مشركوا مكة فما ذلك المفسرون قال الذين لا يعلمون بأنه تنظر كفار مكة للنبي صلى الله عليه وسلم إلي النبي لولا يكلمون الله أو تأتينا آية يلي تحدد مراول ونمي أو تأتينا آية من لكم قدنا من واتو علام آية وتصيركم من أكثر لولا كلمه لولا تناتج في المداري بني قالوا عربية ما نمود تحديد ما نمن لا تحلى ولا تجد في تناتج في الماضي ما نمود مثلا لا تبي سلور مثلا إلا تواتر تقوي قالوا أن يزنت حديث لولا يكلمون الله وإذ حلى قالوا لولا يكلمون الله أنك رسولي قالوا حلى قهد مثلا يكلمون الله جمرا وأن يقولون من أنك رسول أن لا أماكو من قهد جمرا وقولون من جسد من أن لا أو من لبوتا فينا قدنا من آية أن قدنا من حجة آية قد تفعل من اقترحناه إجدنكم من أكفلين قاتل إجدنواتكم من أكفلين على كفلك دوغن إسما كذلك بنني جمراوي كما قال هؤلاء ونحيا المارات عن لنبيرو الذين من قبلهم آرسنوا إعفو وانقياكم أقدال ينو آرسنوا إعفو من كفار إمان جوني وحيطر بأمات وجاء المادية تعالينوا تنزينوا لأنبيائهم أنبوا المقبني فاتبنوا عن ذلك من دينه من واسع عند أمات وجهين أنبوا المودين كنوا تسلية للنبي صلى الله عليه وسلم فاتستولتم كما يرسين مثلا بيض واتو من واتو فرعية أنبوا من كجوري واتو بني مثل قولهم يرسن قل مأت من التعنت فاتو من يسعر وصلبي الأكتاك الآيات آيات تشابهت قلوبهم ترجمة النمج في الكفر كيفراك والإناد الجندراك تلجبون تنظر تسلية للنبي صلى الله عليه وسلم قلت النبي صلى الله عليه وسلم يرسل فاتوية واتوكني داء القرآن واتوانده في الجلل والأكتاك وطا من الأكتاك تعني تكونون برسن تمراوي مننن فاتسن دورا وكلاتن لعرفن من أنبياء قد بينا الآيات تمراوي من بين آيات من بين آيات لقوم هم يؤمنون لكن يعلمون أنها آيات فيؤمنون بمثلنا فاقتراه آية معها تعنت من تواتر أكدات آيات وكاوتات آيات الله تعنت ميره فتنودب صور ميره إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وما تسأل عن أصحاب الجحيم إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم إنا نمن أرسلناك من مدينة يا محمد من مدينة بالحق بيتنا فأسوان بحمدها فأسوان بكم على هنجك بشيرا وأسوان بأسوين من أجاب إليك بالجنة أسويرا والجنة جابر ما فأسوان بشيرا سيرا وأسوان بالجنة الجنة من أجاب إليه والوقت جابر قال كأنك ونذيرا الحال وأججنه أكله وأهله بالنار من لم يجد إليهم وجابا يقول لك أنك ولا تسأل عن أصحاب الجحيم تاتجم خبر واتنا توبه تكم لو أتعن بأنك التي كنا عيد إلى متواترة فاتوا عند أجمتها جعلنا توبه فاتوا عند أجمتها جعلنا توبه تتاك مثلا من الكتاب جاءكني يمكنا أن كوني جماع الجبتين كتان من لبتا تجم نمه لأننا نتاكو نواتنا توبه تنقل من المون فاتوا عند لا تسأل ذات يمها والمقر
ويا تجنجرام ولا تسأل بالهجرة متواترا أي أصحاب الجحيم النار أصحاب الجحيم الذي الكفار ما لهم تاجم ما لهم لم يؤمنوا إنما عليك البلاغ تاتكم بأواتان له كون من السناي إنما نيساكم عليك أن تكون جمع البلاغ جسمك وفي قراءات هجم بجزم بأواتان له مثلا في الجزم تسأل فإن ينجر ولا تسأل ففي قراءة رندية ولا تسأل فلا تسأل واتنفي فتجنجر أبو أرجم بدون نحي فانجه بجزم تسأل نحيا دون نحي ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. قال الله سبحانه وتعالى ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولن ترضى عنك اليهود يهودا ينواتوا يبدوتاما ولا النصارى يبدوتاما حتى تتبع ملتهم هاتوكا الدين مكي فاتوكا منهم بدأوا يرجون تابع فاتوكا انجلاتوا سكرا بلسه نقل ما ينساقوا النبي صلى الله عليه وسلم أولوانا على نقلوا خلاف لأمتي يهودا يبدوتاما النصارى يبدوتاما هاتوكا ملتهم دين مكي قل يا سيدنا إن هدى الله من كان جامرا وكان دين الإسلام هو الهدى هذا كان تبيترات كان وما عداو تليت دين الإسلام ضلال مجر ولا نمجر بسكر ولا إن تبات أهواهم والله تأتسجد على نفسك والله تأتسجد على نفسك فاتقبيو الإسلام هرمازي واتهن لنصرانية ويهودية فاتجد على نفسك التي يكونك إليها فرضا فأتسجد فرضا دو كجر فاتجد من مثلا دوين فأتسجد قل والله يكوني أن يأتسجد على نفسك إليه كما فادين فرضا دو كجر بعد الذي جاءك من العلم أو تعدواتك ورن مدين وأندل بعد واتوان ورب معنا مع مثلا فاتبا واتوان مثلا بعد ورب معنا واتوان معها وقد بينا ذلك بعد الذي جاءك من الدنيا وتارك ورن مدين وأندل أن لم يأت أن الوحي فاتجون من الله ألا ما لك من الله ولي ولا نصير قل يا تقنب ونمتعم إرجام راو من ولي كيفي يحفظك الدين وما ينقضى الله ولا نصير ولا بل يمنعك الحلوم من وينقضى الله انظر الله سميع أولا النبي صلى الله عليه وسلم معلوم ما تورماكو إن عندي مثلا فاتو عن يهاوي ما لك من الله ولي ولا نصير كنجي وليات جواب الشرطي ثم عن يا محرم وعربي مثلا فالشرطي حول في قسم فاتو عن مثلا أرندے جوابان سے مطلب جواب جواب عندي مثلا سكر جواب ويا مثلا حال وقسم ولا جواب فاتو المالي واهي لذكي ما يترمي وقسم جواب ما اخترت وجواب ما أخرت فهو ملتزم فاتو مثلا حال فاتو ما لك من الله ولي ولا نصير وليات عندي مثلا جواب فاتو عندي مثلا انظر جواب الشرطي فاتو كان جواب عندي تبكينا له فاتو عندي جواب من فاتو بغي كتنيا تكنو بني كتاتو كنو فاتو ولا كتنو مير الله صلاة جاء النبي جونغلونا بني آدم فامدوا ما تورماكو نوع النبي صلى الله عليه وسلم تكتا نصرانية وتكتا يهودية واتو فكر فاتو يندو مثلا سوكندر أمات ولا توكي وعند ولما مثلا كتنو وير يمد الله كوني فرقها كل ولي ونصير دليل كنيا ولي يا مقولات ومالا ولا قوة لكن نسير إلى مقولات أجنبي هرمالا مثلا من وليات عن لتبعة ونسير بالولي الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. قال الله سبحانه وتعالى
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. ويراوي الذين آتيناهم الكتاب يذكر الذين أولوا المبتدأ علماء التفسير مثلا رأسان لبدون بيادين أولوا ذكر الجماعة ترجم حبسة لأن رأسان لأرى الإسلام يفعلون من غير أن يجي حبسة هرمت واتو آياتا جيتي كون واتو يجي وأولي آياتا جيتي هذه خير عبد الله بن سلام صحابة النبي صلى الله عليه وسلم يهودا بسنين وسلام صلاة صحابة النبي صلى الله عليه وسلم وسيد رضي الله عنه وإياه أنه وسلم أجمعوا الذين من آتيناهم الذكر والكتاب ذكر الذين من المبتدأ قالوا أولئك هم يتحولون ويتلونه إن جنگ ذكرا لتلاوته قالوا إن جنگ لحديث جنگ سنة كون حديث جنگ إن جنگ لبنى لولي يدهورا لبنى لأولي يدو حديث لحديث إني حق التلاوة يدو جنگ لتلاوته حديث جنگ ولي أن يقرؤونه إن جنگ لكما أنزل بنى لجدنيرا करते जमाए तेरे निवात पांच जमान हमारे यहूद के मुस्तफा हमारे दुनिया उछलावा والجملة والجملة دون وقتلاوة الإنحال وحقات عن نقدر على المقدار والخبر كنيت خبر الذين أولئك ينوافهم المفكرين فسرا الأجل لجنة لهديا لجنة أولئك يؤمنون به يا ثم رجعنا إلى كم تمرين فيه أولئك يؤمنون به رجعين نزل الآيات في جماعة الجماعة فاتوا بدين وارتد من الحبس للذهبة فاتوا حبس من الجسم عن دار ثم غير فريد يده حبس ينزل الوقت عند صحابة النبي صلى الله عليه وسلم عرش كردك كون كردك جبين كردين كفر مكة حج له الله فاتوا عند مثلا انبار الله فوما بين لقي عين اجوات الله فوما لا بندنا يوم بندنا دينا الله بندنا دينا وبيار بندنا إن إرسالية إن التجاء إن مثلا هريسي جاروجي يتحبتا مثلا إن رواتان مثلا رواتان يتسقي نودياتان بمرتين سران تمن الله نهزير النبي صلى الله عليه وسلم فاتان وقتي آمن هرمت الجسي لدني وقتي من الحبس لجهبتا وأسلموا الإسلي ودول القنول فاتقا من جهال السفينة إذن وندب جعفر السيار فاتو جعفر من جرالين أبي خالد مثلا فاتو أن مثلا إليه مثلا آيات جسي وأولي آيات جسي عبد الله سلام صحابه النبي صلى الله عليه وسلم ومدينة وأسلموا الإسلي ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرين ومن يكفر به ومن يكفر به أتى يكون يأتي شكرا وأتى القرآن ومن يكفر به كون شكرا يذكر عن كتابه وقال جامعة يحرفه ويبكى مثلا إن لست من البنين فأولئك هم الخاسرون لكن على بلوهم هم الخاسرين سمعوا وأصحابوا بالدين بمثيل من ذوات التي تأتي مقبل النار كالميت المؤبدة فيما عليه بالمقر يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. قال الله سبحانه وتعالى يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. كان النبي يعقوب كان في بني إسرائيل النبي يعقوب واتوسون لقب براسه مثلا فكان لقب معصوم وكان إسرائيل كان كوي إسرائيل الجليل إسرائيل كلمة والمحرب نار عربي مثلا تقي إيمان من خطة الله من لب عبد الله من باب واتهم مثلا جاب بني إسرائيل يهودان النصارى قاتل يهودان يا بني إسرائيل ومن جد إسرائيل اذكروا ذكر المسلمين معهم وذكر بيتك التي أنعمت عليكم فأرضوا عن من الله عن من يمرون فاتوا إني قدرتكم على العالمين يكونون على العالمين دعالا بجميع نور تقدم مثله رؤاك آرتل لا تبن فضلك حتى آرتل مثلا بخلافك ولوانه قاتل جميعا وتسلم بني إسرائيل مثلا من قومهم يوم أحيط
فاتوا عند بني الأنبياء أن بوجود جدته وأن يكون بجابها وأن يبدأ فاتوا فرعون مثلا وأن لدى جنودهم إن واتوا رسول مثلا واتوا عند فرعون من هذه الكتاب في فاتوا عند اليهود رأوا كتير بني إسرائيل أن حاء القرآن جدا فاتوا عند المنطقة المؤمنين بجابها ومكة لما كان النبي صلى الله عليه وسلم بكتاب واتقوا يوما لا تجد واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنسوها شفاعة ولا هم ينصرون. فاستغفروا يا بني نفس بما تجزي زيدة عن نفس فلما أجل الخلاق آدم في نفسه إن كان أتهذا فاتنا الخلاق سلم لو ما رجع لما خلاق أن لو ما رجع نفسه أنت نفسه وكمن كل خاطئ يوم كل لو ما رجع من النار ليس كما نفسه لا تجزي زيدة عن نفسه في ورنا لو ما رجع سيئا فرنا فاتوا ولا تنفس نفر نفسي أن خلاق وأن بيت كل ألا مثلا لو ما رجع أن بيت كل نفسي إن تعالى أن بيت مثلا آية النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهو إن النبي بالشرطة شفاعة الكبرى الذين كان كلامه وقد قولها فأنت النبي محمد صلى الله عليه وسلم متقبل فأنت النبي بالشرطة شفاعة الكبرى يتماكن مثلا منفوسة ولا واقع رسولا بتقوى النبي صلى الله عليه وسلم فإذا تولى كل من نار لكتاب الإبن بالنفسيات وجهه فقامته وناصر المرء أخيه بأمير وأبيه وصاحبته وبنيه بكل إلى مؤمن نفس تعليم بكل إلى مؤمن تعليم فلا تغفل الله صلوات الاستفل بذوات سهيم مثلا فلا يكبر الله منها أبن جبن طاعة جبن ذات نفسه جبن ذات نفسه وأبن السلطان ولما رجل من هذه يرسله يقرأ طريقه مثلا حافظة فلا تربه الله فتاتني ولا يقبل جبتات منها حافظ نفسه أن السلطان ولا تنكرها شفاعة نفتح نفسه سرين له شفاعة في الشيطان بل كان مثلا شيطان فتح نفسه سرين سبحان ومريد فاتح مثلا جئنا بالسيس ورأيتم أنك كذب النبي مستلفتها في دونها ويبقى فلا أهدى إلا بالكفر فتتعلق بأنك بالجوانات من الذي يستوي له إلا بإذنه فلا تتسكت بسيئات بالله الله كبر إن الله لا يغفر أن يشرك به فيكون ما دون ذلك لمن يشاء ولا تنسوا نفقا نفسه في شفاعة شوكته ولا هم ينصرون إنها تهنئة بل يسيره إنما تتحدث والنبى الله لا يؤمن من عذاب الله ولا تهنئ قدم له والنبى الله يوم بالصلاة فإن ربه بقدرة فأقل قال إني جاهلت للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا نهي أحد الظالمين sellude wato hande hunduko maako to ɗo yewtida ɓe goɗɗo wato hande laasan wato hande wi adama namasara iha tariha ndenge ɗum ibada mo enon her hinara maako wala goɗɗum ilata yedduɗum masalan enon wato hande wi'ama fatiwa enen noon wato saaribu wato hande ilataji maako jaroji masalan toni hande o moftari waktude juutude siwan arko o ñamata masalan ɗum kon nanamo ko ɗum ñakina wato hande kedduɗo emo maako yaranɗo ɓe maako masalan wato matla aman kaddiɗo e ɗiya وفرد الرأس مثلا لحن جوهر ما كنت هو فرد مثلا إنه نظافة إن من ذي وكذل ما كنت مرينا ما كنت تسحي نظافة إن من الله عن الناس ما كنت هو إن جرائها ما كنت مثلا إن من حب الآن إن من ختان فقد الختان مثلا هدين إسلام السنة إمام مالك فاتو ɗum farilla saafi giɗa ɗum masalan ɓinguel yetta duuɓi joyi nder remne fato hande masalan yatingel umrete wato julde e ko goɗɗo remningel yetta nden bo wala ayiɓe wala tino o acci giɗa ɗum fato wonno o acci wato hande masalan o remningel ngel pamarel giɗo yetta duuɓi joyi ɗi o acci o giɗa ɗum fato hande toni hande masalan
kan yimɓe kidi jeeɗi ɗumoni o huwojiɗaɗum ɗumtinna ɓitaman hara imam maliki masalan wonɗo goɗɗo mawɗo nakkuɗo islama mo rennaki masalan ko woni watande jiɗaɗum o renne to ɗum laatake ɗum torrata to ɗum laatake ɗum torrata masalan to laatake ɗum masalan ɓandu ma ko ɓutata ɗum waddata masalan torra wato hay imamu shafi ɗum wajibi ngam nattugo wato hande toɓe masalan jonnanɓe ɗon waɗi ngam ihama ko e sihayyalu ma ko waɗi sinjaha enen noon wato sinjaha masalan istinja masalan wato senago dammuɗe haaje ɗe wato hande ɗum kamar haɓi adama abdoullahi ibne abbas tan wato ko fillayar ma ko wi kalimaji ɗiɗi ɗo ɗo wiyete kalimaji man allahu alamu bi kulli kitabihi fatammahunna nden ibrahima timmini ɗi fuf o hokkiɗi o huwiɗi mufassiri addahunna tammat o hokki wato hande kalimaji ɗiɗi timmuɗi qala allahu taala lahu jomirawo tan ƴeewi annabi ibrahim inni jailuka linnasi imama قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين قال جومراو النبي ابراهيم قال تعالى له جومراو انزل منه inni jailuka min omi lakkitinte imaman wato a jaketede linnasi yimɓe fato min lakkitintama an o fato min lakkitinte wato an o fato hande wato hande min lakkitinte an o fato hande a jaketede yimɓe ɗum watanti dina a jaketede her dina fato laatake ni jawmirawo wi annabi ibrahima wahyamino mi waɗete a jaketede yimɓe nden nden wato hande masalan o torani ɓiɓɓe maako o wiyata qala wa min zurriyati e duniya am ɓiɓɓe am معنى يجعلهم أئمة كان المفسرون لأولاد تفسير الذرية من له هو من الزرع دون وتفريق من له من الزرع معلوم عند أهل اللغة وات الذرية أم بكام يقال وإذا وات أئمة بدأ بأئمة وات بإمامين لا يكتب الدين فتا يكتب الدين وات قوة وات يكتب الدين بدأ بمن جمراوي لا ينال أحد الظالمين قال جمراوي لا ينال هيوكتا أهدي واتو الكولم هيوكتا الظالمين واتو سوني واتو بكما فاني هيفردون فجمراوي لا ينال أحد الظالمين أهدي واتو الكولم واتو عندي هكتي واتو عندي مثلا قدوة أنا تأجاكتي بهدين رو واتو عندي كنغن هيوكتا تونيتو إن البكما دا كوني يتوني walli wato hande hunde tan mi kura muɗum woni wato hande rewugo ko luuti deweteɗo kanjum ɗumni wato sirku ɗum zulmu jomirawo wi ha qur'ani inna sirka la zulmun azim kanjum wato hande ha ɗo la yanalu ahadu zalimin ahdi alkawal am gandi alkiɗinma bi imamati manko wato yaakego la yanalu ɗum hewtata zalimina toyo wato toñiɓe kamɓe wiyete alkafirina heferɓe wato minhum nder ɓiɓɓeɓe dallate tanni ko holli en ala annahu yanaluhu gayru zalim kongol wato ha mafhumu mukhalafa magol wato ha mafhumu mukhalafa magol en faami kadi masalan dallangol hamdi ala annahu min alkawal ngal yanaluhu gayru zalim tana wato ton tana kefero ka yanaluhu hewtoto ngal wato hande hewtoto laatuto jaaketeɗo e dina وإن جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. قال الله سبحانه وتعالى وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا جمراوي وإذ وقت جعلنا من بني البيت سودي كلمة البيت دولات على ميرجو كعبة جمراوي وقت من بني البيت سودي كعبة مثابة ترد من بني للناس من بني ترد للناس من يطلبون إليه من كل جانب من بدن مرجئا ترد إليه للناس من يطلبون إليه فادمار من كل جانب دخل بنيه يقوتر مارو تنكتر لورتو جمراوي واتبون من بني وواتوا وأمنا يهولاري مأمنا لهم هولاري مأتي من الدنيا دكتون يتاكر مارو والإغارات واتو كبير الوادي أكتوري في غير يتنسود كابا
كان الرجل واتو الحال واتو كبه والإنغارات والحال كبه واتو عندي الواجي أو كيلك يكتور في غير يتنمارو واتو عندي كان الرجل الآخر يأتي قاتل أبيه ولنا واتو عندي برء بابا ماتو فيه واتو عندي ورمكار مثل الهرام فلا يجوز واتو عندي مثلا من شاول وحركة عالي مثلا واتو عندي خوي الجاهلية ومرا ودي مكير من لهولامه واتو عندي مكير هولار مثلا مكير هولار لكم عندي واتو تشاهرون واتخذوا أيها الناس يبتعون من مقام إبراهيم تقدر بأن إبراهيم له يبتع واتو تقدر بأن إبراهيم له وإذن بالتبعيدية يقدر بأن إبراهيم وإذن الزائدة وإيمان فيه واتو واتو عن الجبته أقدر بأن إبراهيم وإيمان فيه والزائدة وسلامات الجبته قدر بإبراهيم من يكير جولد ملبوات عند مثلا ملتقدين يظهر أدرنا جول وهاتو يتي الحجر خير فاتو جنجل معها واتخذوا لجراد متواتر كانوا فاتو عند واتخذوا تنجبتي فاتو عند جرد بأن إبراهيم وتقيون هو الحجر فاتو خير يتي خير الذي قام عليه لأن إبراهيم درد عند بناء البيت وقسمه سجودي فايو معه في كعبة ودرد خير من أمها فاتو خير له فاتو عن ولنا دون واتو دونرا أمة صورة النبي صلى الله عليه وسلم جولا يكون فاتو عن وقت مول فاتو وقت واتو عن مثلا الله فاتو قولا واحدا فاتو قولا واحدا فاتو جبت عبد النبي إبراهيم عليه السلام يكور جود مكان صلاة يكور جود فاتو بأن تصلوا خلفه ركعتي طواف ينزلون فاتو غير دارو دنده فاتو غير إلي لدوفاتي في آدم أتوارير مكة فاتو مثلا لو بيجي تجاوب في الجو فاتو عنده مثلا كوارا أدارو فاتو عنده غير خلف مكان إبراهيم غير مكان إبراهيم ومن تجي كذا يجولا مكان إبراهيم ده هيجي أبانده ده هيجي بانجي جبونا يسوي كذا فاتو تونا يسوي كذا مكان إبراهيم هيجي ودارatan waktu uhud kasih kaba banhar injil uhud kahirna masalan itu kaba wana hirna waktu ujila waktu jilde daulan wa dan hayin dan Quran waktu jilde waktu salatu rakatai tidak dawafu tidak dawafu waktu kanje dan jamra waktu jilde termadamu Ibrahim menukure jilde dawafu rakatai sebab itu masalan har dawafu mungkin wajib masalan yang masalan waktu anda tu acil ada waktu anda masalan urusni rakatai tawafi waktu jiraat harjang dari kathir kai dan jirama waktu jirama mutawatira wattaqadi kan jadi kathir kai waktu kabarin waktu di mana al-amri kan jadi ta'kidna waktu kabarin di mana al-amri tu wattaqadi kan jadi di mana masalan waktu anda bang jadi tu ahidna ila Ibrahim wa Ismail يوم رأوا من ألفني بعد النبي إبراهيم كفاد النبي إسماعيل في النبي إبراهيم من جده من أجل سجى يا ربنا جئيا أجل يدعى القرآن لكن وجعلنا بدا من مسلمين من دوتي وإيدو نبيت إلى جمهور إلى صازة لجنجر بمسلمين لكنه صازة إلى صازة لا تصح بها الصلاة يوم راوات وان يتشي إنه النبي إبراهيم بيوم إسماعيل واري دعاء در دعاء محتوار ربنا جوم راو أمين واجعلنا وارسر من بما نصيرنا لتف من مسلمين من دوتني بما إن عندي فكت النبي إبراهيم كان كو خليل الرحمن ودوتني الله ɗum jawmirawo longdinimo o do'oro ɗo ɗum andingo ummatorende jawmirawo wandini ɗum ha alqur'ani ha anditen tafsiroɓe alqur'ani wiyo ɓen kamɓe tori allah dumnaɓe dow majum bana no ummatore nde kala julɗo nde ummi juulata fuɗɗo tora ihdina sirata mustaqim o kanditiɗo dow dina islama lakin oɗo tora dumnego dow dina islama kanjum ɗum annabo en ɓe tori jawmirawo am wad min muslimayni min ɗowtaniɓe ay mum ɗadayni lak min ɗowtaniɓe ma wato ɓi adama nema ka allah hokkimo fuu wato hande islamako woni yeeso wato to ni o heeɓi o latti o julɗo kanjum ko ɓurdi nden ko tokki fo tokki ɓawo ɗon o wi to a laari her do'a ɗo ɓe tori laatago ɓe julɓe
wato en andi bo ɗum annabo en bimana duumago dow juldam ko ha mayra noon o wi muslimayni laka ɗowtaniɓe ma waj'al wato mbaɗa min durriyatina yoga jurriya amin awladana ɓiɓɓe amin bo ummatan jama'are muslimatan laka ɗowtaninde ma annabi ibrahima nde allah neyimo ha aya salika to nde o torino jawmirawo seniɗo masalan jawmirawo wimo la yanalu ahdi zalimin kanju o ne'ori ɗum nde o wari do'ugo ha ɗo waddi min tabidiya o toranayi jurriya mako fuu gam allah yecci mo wodi nder jurriya mako minhum zalimun li nafsihi kanju o wi waj'al mbaɗana min zurriyatina yoga zurriya amin bo ayato awladina ɓiɓɓe amin ummatan jama'are muslimatan laka ɗowtaninde ma o wi waɗa nder jurriya am bo wato hande ummatore nder jurriya am wato hande ummatore ɗowtaninde ma kalimawol umma ha arabiya wato hande masalan ha ha qur'anu masalan ngol wari mana jama'are bana ni aslimagol haalunga ɗum maksud ɗum nufeteɗo masalan ngam ko jama'are innirama umma atturuqu taksidul jama'a ngam har yimɓe ngoni pat wato hande laabi nufotoɓe yahan her maɓɓe wato ha zamanan lugawi ko nufete umma ɗum jama'are ha ɗo wato umma ɗo wara mana zamanu bo wato wadda kara bada ummatin ɗo wara mana goɗɗo goto ɗowtaniɗo allah ba sifa annabi ibrahima man wa kana ummatan qanita o laatake o ɗowtiɗo ɗo wara umma mana dina bo inna hadihi ummatukum ummatan wahida ɗum bo ɗum mana dina ko nufete ha ɗo umma o torani wato ha nder jurriya mako jama'are laatinde julɓe ɗum ummatore annabijo sallllahu alayhi wa sallam wa min litabid min wol ɗo gam yogiɗinki wa utiya wa ata bihi o waddingol litaqaddumi qawlihi ta'ala ko utiya bihi waddama min o wato litaqaddumi gam artago qawlihi ta'ala konngol allah ha winoma la yanalu ahdu zalimin wato nde o torino jawmirawo seniɗo wato lattinamo wato o jakteteɗo allah hollimo her jurriya mako kam zalimin heɓata kanju o ne'ori ɓe needi allah ha do'a mako ɗiɗaɓa o wi min jurriyatina o toranayi zalimin wa arina allimna andin min manasikana andina min wato hande kuuɗe hijju amin andina min kuuɗe hijju amin asli nusuku haɗunga arabiya ɗum guslu wato fulanun nasikun bimana gafilun a wiyan fulanun nasaka sawbahu bimana gasala ko woni maksudu man ha istilahu masalan wato ɗum dewal a wiyan fulanun nasikun bimana abidun dewo allah hal ko nufete ha ɗo ko annabi ibrahima tori allah andinamo dewena comme allah to jawmirawo andinamo wato hande masalan manasikul hajji wato kuuɗe hijju ɗum konguɗi tafsiroɓe alqur'ani ɗiɗi o wi wa arina allimna andin min manasikana dewe amin alsharaia ibadatina shari'aji wato hande dewe amin aw malla bo andina min hajjana hijju amin ɗon ɗon jibrila jippi wari hollimo hijjore masalan daga harminago her harminte daga wurtago makka yaha arafat waɗugo her mina hidde wato hande yahana arafat e ñallugo arafat ha jemma tawa ɗum e firlitago wara her musdalifa waala e lortago her mina fiɗa jamaroje ɗum wato jibrila hollimo nde o wari har jamaroje ɗo ko sarƴi ɗe sayɗanu wongi wato hande ha fitinamo wimo masalan wato hande masalan wato fitinimo masalan nde o umrano wato her nokkure nde o umranoma her wato jamaroje woni ɗo de tan o umranoma ba en jangino ɗum masalan ko saali ha suratu saffat haala wato hande allah seniɗo umrimo wato nder koyɗol annabojo ɗum wahayo o wi wato hande o yi wato no o hiusa ismail nde o yaari ɗum ha ɗum seyɗan wanganimo o sakkinan ɗum kae ɗum lattiti her hijjore masalan ɗum zicra ɗum baɗete ɗum remdul jamarati tati fo seyɗan wanganimo her babe tati fo uula e wusɗa e agaba ɗum wiyete wato hande ɗo konngol ɗiɗaɓol o tori allah seniɗo masalan andinamo sari'aji dewe o tori allah seniɗo andinamo manasikal hajji ɗum ɗo ɗum torango ummatore nde o torani warande ɓawa mako feere wiyete ummatore islama o wi wa tub alayna innaka anta tawabu rahim jab tuubu her amin innaka no an anta tawabu an woni jaɓo tuubu arrahimu kinnowo ha ɗo fokorajo ƴaman o wiyan annabo en denaɓe ɓe ngala junubaji ɗume tahsilul hasili noye annabi ibrahima bo tordata tuubu kanko ɓe annabi ismaila no ɗum waari ehe
wato hande wato ɗum ɗo masalan ulama o wolwani ɗum jawabani jawabuwol gotol ɓe mbi annabojo wato ismaila be ibrahim ɓe tori tubuɗo tabitinego dow ɓe tuɓɓe ha abada wato ɗum ɓe tori wato tabitinego dow man wato hande ha tum ɗum wiyete wato hande masalan torne maɓɓe jawabuwol ɗiɗawol bo ɓe mbi ɗum gam ɓe sar'ana ummatore maɓɓe masalan gam ɓe andi min hum zalimun li nafsihi gam ha waroɓe ɓawo maɓɓe yatto tordo noon wato ko woni tuubu masalan wasnitago dow junuba wato seedugo ɓe junuba muɗum fawran ɓawa wato hande o wasniti o seedi ɓe man bo nden wato anni o bo o lorata her majum ha abada ɗum wiyete tuubu to ɗum toñande jawdi goɗɗo ko neɗɗa ko muɗum o hokkita ɗum to jawdi to neɗɗa ko o yerdina on o yaafna ɗum wiyete tuubu e kala nde ɓi adama tuubi o jawmirawo seniɗo jaɓan tuubu mako to tuubu laamngu to ni ngu laatake ngu laamngu Allah jaɓan wato fanna to o yottayi wato ngarngara yaake maayde amma to o yotti maayde sahay man salake malla bo to o lattake fototiri kanko dalngal darata dow maako masalan nande iwri hirna fuɗiri hirna sahay man bo dammugal tuubu maɓɓi e kanjum ɗum ɗo lismake en ya ihwan almubadara littawbi wa hada saharu tawbati wato ɓi adama yawɗina tuubu her junubaji muɗum ɓe ɗiɗi wato tata wade arta ɗum be majum en ɗo her lewru tuubu lewru ramadan do Allah yafoto tagle muɗum o wi watub alayna innaka anta tawwabur rahim jaɓ tuubu her amin an wiyete jaɓo tuubu ko fan an woni kinnowo en wi nedi do'a annabojo no wayi annabi ibrahima be ismail ɓi adama newro rewa to hande masalan no ɓe newri o ƴowni Allah o tori jawmirawo masalan o torani hoore maako o torani mo o wondi masalan o torani zurriya maako nder ɓiɓɓe maako masalan o ne'ori ko jawmirawo andinnomo ko arti wato o waddi min ha tawhid o tori wato Allah andinamo diina maako no o huura o tori jawmirawo seniɗo tabitinamo dow tuubu ɗum ɓi adama hani ko tora sa'alahu tawba annabo en ɓe ɗiɗo ɓe tori tuubu masalan ma ismatihima awtade denal maɓɓe ɓe denaɓe ɓe ukkata ko her junuba ɓe waɗi ɗum tawadu an gam yankinango Allah wa taliman gam andingo li zurriyatihima zurriya maɓɓe ɓe andina zurriya maɓɓe waɗan noon ɗum woni o enen jawmirawo tokkitini wato yeccugo en do annabi ibrahima heeɓi nde ɓe timmini wato hande masalan mahugo suudu kaaba o wi rabbana wab'ath fihim rasulan minhum ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ويات ربنا جومرا وامين وابعث فيهم ندهر مقب أي أهل البيت فاتو عند أي أهل البيت هر أهل البيت يمبسودون فاتو ندهر مقب أي أهل البيت رسولا نلالو منهم مقب وياتو من أنفسهم عليكم السلام من أنفسهم فاتو عند موني واتو عند نفسوجي مقب مقب مثلا وفي ندوير مقب مثلا نلادو مقب من أهل البيت واتو أهل البيت وفي وقت ندوات عند فيهم هرمقب أي واتو عند مثلا فيهم لوية أهل البيت بسودو كم بيوني واتو عند مثلا قريش كوين دمدو وقم بأن بوين كوتورتو torana hoore muɗum be ummatore mum tan nden annabi ibrahima o torani ummatore maako be hoore maako be ummatore ndeɗo warande ɓaawo maako yimɓe tarihaji ko bindata allahu alam ɓe mbi hakkunde annabi ibrahima be dañeki annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam duuɓi 2,000 e duuɓi 100 ni ɓe mbi hakkunde annabi ibrahima be dañeki annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam 2,000 e duuɓi 100 ɓe man tup jawmirawo seniɗo longginimo o torani wato hande ummatore nde allah wangini kiitaka ha suratul jumua ummatore nde ye annabijo sallllahu alayhi wa sallam annabi ibrahima toraniɗo o wangini ɗum ha suratul jumua o wangini bo annabojo moy o wiyato rabbana jawmirawo amin wab'as nulu fihim er maɓɓe ahlil bayti rasulan nulaɗo min hummo maɓɓe min anfusihim wato mo nafsu maɓɓe
وقد أجاب الله دعاءه بمحمد صلى الله عليه وسلم حقيقة جمراو سنيد جاب دعاء النبي إبراهيم بين الدعاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله سنيد وانجني دمها سورة والجمعة جمراو سنيد يتا فاتو جمراو يتا سورة الجمعة هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم إجماع العلماء بأمة دم عرب إن كم ببيت أميين إن بندتا إن جنغتا كم ببنوات عند الله سنيد نلي أن جهر بإجماعا أن من بدم النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله جابي ترنماكو وتندني أن من يدلو جنغن عليهم دوما بآياتك آيات جمالا كان جبت القرآن ويعلمهم الكتاب أن من أو أندنا بدفتر القرآن كان جبت القرآن رند إن جنغ تفسير وبي الحكمة أو أندنا بحكمة هذا تفسير بالقرآن وتفسير الحكمة على أقوال وإن بسنة النبي صلى الله عليه وسلم وإن الكتاب عند القرآن وفي آية عندما في كون هرمار من الأحكام دون وكتاب دفتر الله وإن بي نيدي النبي صلى الله عليه وسلم نلدا دم كان كمان بيبوئس ليتمم مكارم الأخلاق من لا مهامة من جكود بودي دم كمال الإنسان هبتاكو ستو ياكك النبي صلى الله عليه وسلم وتكي نيدي النبي صلى الله عليه وسلم لا تيجي جينا يا العادف لندن أولا تتو كامليجو كان جواتو بمبيواتو عندما يكمل به الإنسان كبي آدم تمنير في النبي صلى الله عليه وسلم عندني وفي يزكيهم واتو النبوجو السنة أي يطهرهم من الشرك وسنة بهر كيف راكو قم ياتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم نلي وتوي يمبي جنغايلي جينا النبي إبراهيم بإسماعيل en gaddi labbiɓe tarni suudu kaaba ɓe ɗon ndewa wato ɗum ɗo wato allah annabijo sallllahu alayhi wa sallam senni ɓe her man wurtini ɓe her majum laɓɓini ɓe wi annabi ibrahima er do'a muɗum o wiyata innaka anta al azizu l hakim an woni jaaliɗo mo jaalatako algaliɓe aladi la yuhlab jaaliɗo alhakimu jaam hikmajo fi sunnihi her kuugal muɗum ɗum woni yo do'a annabi ibrahima ko allah yecci en ndo hiɓe suudu kaaba o timmini o torani hoore maako e ɓiyi ko ismaila kanko won afo maako nden wato o torani ummatore warande ɓaawo ɗon kayre wiyete ummatore islama o timminiri do'a maako innaka antal azizul hakim o wolwi inɗe allah sifaji muɗum jaaliɗi ɗi o sembiɗinir jumla an wiyete jaaliɗo mo jaalatake an woni jaam hikmajo her kuuɗe muɗum fuu ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا فإنه في الآخرة لمن الصالحين. قال الله سبحانه وتعالى ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه jomirawo seniɗo wi wala gañanɗo accina dina annabi ibrahima koyna johinɗo hoore muɗum semo anda ko woni wala gañanɗo dina annabi ibrahima istifhamu o mana nafyu kanju tafsiro waɗi la o wi man yargabu ay la yargabu wala gañanɗo fiilu yargabu ɗo ha arabiya to an tokkake ɗum karaha to an tokkake ɗum karaha to fiibo ɗum wato hande masalan ɗon hobbu ɓe wuddu lakin ha ɗo ko woni mana nde an tokkake wato la yargabu wala gañanɗo an millati accina dina ibrahim fayadrukaha accaka illa man safiya nafsahu se dulluɗo nafsu muɗum ay jahila wato hande majjuɗo annaha mahluqa lillahi o dullake nafsu ngu taganamo wato ngu tagamu ngam allah yajibu alayha ibadatuhu yajibu jomagu rewgo allah mo anda noon on ka wato moyan dina islama amma anduɗo nafsu ngu tagama ngam allah ngu tagama ha ngu rewa allah on ka wato ko o moy wato hande masalan o yiɗan dina annabi ibrahim kala yimɓe dinaji fu ko bonniɗi a tawan ɓeɗo lencitori annabi ibrahim khalilurrahman jawmirawo seniɗo wanginani en bo dina man kanka wiyete dina islama o wangini ha konngol maako
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين وتؤوني من بني جمرا وسنيد النبي أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا كان كبيت إسلام مثلا وفي أتواتر أن مثلا مؤني الله سنيد تجد نمهار الله فات فاتوان فقط ويدا دين النبي إبراهيم وفي من لبو سيتو لا تكيو أن أو استخف بها وامتحنها من لبو واتوان لي أتايني نفس ما كنغو وتسكينغو كانكو كان واتو ويدا تاكا كوني نون واتو تسكو نفس ما كو أكاغو هركو جومرا وسنيدو هاي واتو سالغو كو جومرا وأمري Allah seniɗo teddini ɓi adama nden o ɗaytini hoore ma ko o wudini teddungal go walaqad karramna bani adama allah wi kala ko o tagi her duya fu ngam ɓi adama nden wato o lesti o tulli hunde man to waɗi noon kam wato hande masalan o yiɗata dina islam o yiɗata dina annabi ibrahim allah seniɗo wi walaqad istafaynahu haqiqa min cuɓi annabi ibrahima ihtarnahu min cuɓimo fi dunya her duniyaru min cuɓrimo birrisalati be nulal walkhullati e beldigu kanko o khalilurrahman o rasulullahi o nabiyun muqarrabun annabojo ɓaddinaɗo nder annabo en ɓurnaɓe muhammadu ibrahimu musa kalimuhum wa isa wa nuhun hum ulul azmi falami o wiwato allah seniɗo subrimo be nulal be hulla o wi wa innahu fi l akhira annabi ibrahima o her l akhira lamin assalihin nder salihi en nder wato hande ɓaddinaɓe allah laaɓe ɓurduɓe annabo en salihi en o wi en anndi annabo en ɓurduɓe man woni wato ko mofta ha wato sa'irijo wiyata muhammadu ibrahimu musa kalimuhum wa isa wa nuhun hum ulul azmi falami nder annabo en ɓurduɓe annabi ibrahima woni alladina lahum darajatul ula ɓen wato wodani ɗum darajaji pewɗi ɓurduɗi yande darngal wa id qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين قال الله سبحانه وتعالى إذ قال له ربه أسلم واذكر وتتفسره هدر في لهذا هم متألق الظرف كان في النبي صلى الله عليه وسلم أسلم صوتا الله انقل لله وأخلص له دينك صوتا الله دين ما لا نجمر أو سنيدوين النبي إبراهيم إن فاما تني النبو إن أمراما إن أمرا فنا دم نسخاك لم شرع من قبلنا شرع لنا ما لم ينسى سري أول بيس ميدن سري أميدن تدم نسخاك ثم كتبتها أصول الفقه يعني الله سنيدوي النبو جنود صوتا الله أسلم wato hande bi ma'ana naatu diina en andi annabi ibrahima ɗum julɗo ɗum annabojo muqarrabujo allah wimo ɗo wato ɗum ummatore nde ɗo allah jibbini ɗum wangini ha qur'ani ha paamen mo lattayno julɗo fu latta julɗo lattuɗo julɗo bo laamna islamako muɗum ɓooto huwa wato hande ko islama umri haɗito ko islama haɗiti ɗum woni maksudu o wi aslim ɗowtoɗa ɗowtana lillahi wa akhlis lahu dinaka laɓɓinan mo dina maɗa قال النبي إبراهيم كوي أسلمت لرب العالمين مدوتني جمرا وتقل كان كوني الله ثم هاني هو واجب جو كلبي آدم ككله أنن وويرا دم بقرل ماكو بنو دمغل ماكو سنكريري أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله سبحانه وتعالى ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يومرا سنيد بيتا النبي إبراهيم أوتي بها دينك كنك بيتين الله ووصى بها إلى آدي دندو متواترتان إلى آدي جب ترادي دندو واتو عند مثلا ودي جنجر أوصى وبيواتو عند أوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب ثم قراءة نافعي بابن عامر بدلو بن جنجر أوصى لتو بجنجر وصى معنى من هو لكن فهمت في الدردو واتو عند تكرار
wasi o fuɗɗiti annabi ibrahima ɓe wato tanum yaquba ɓe fuu ɓe gasi ɓiɓɓe maɓɓe wato wasiyol ngo ɓe gasi ɗo hani kala goɗɗo fu wasa julɗo noon o wi wa wassa wato ɓe gasni to siddi ɗo mbiyata annabi ibrahima wa wassa biha wasni wato hande o yetti nasiyako o wasi wato hande dina ka banihi ɓiɓɓe maako ɓiɓɓe annabi ibrahima wato luura ɗum limgal no ɓe poti lakin potta ɗum ismaila woni mawnirajo ishaqa tokkimo wato hande ishaqa hakkude mum be mawnum duuɓi 14 kama yaqulun nden wato madiyan ɗon madayin ɗon wato hande masalan ishaqa ismaila o kanko wiyete mama annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam nder annabo en fuu annabo en ɓe laataki banu israila ɓeɗo filla ha ibnu abbas ɓeɗo limta ismaila nawo israilin keejo ngam wato hande durriya maako laato wato israilin keejo kam durriya muɗum ishaqa ɗum annabi yaquba wiyete israil annabo en noon 10 bo en mbiyata masalan wato ɓe laatayi wato israilin ko en luttuɓe pat min banu israila annabi nuhu annabi shuaibu salihu waludu ibrahima ishaqa yaquba ismaila muhammadum sallllahu alayhi wa sallam ɓe laata ɓiɓɓe israil nder wato hande masalan annabo en ɓeɓe limtata amma luttuɓe fuu ɗum israilin ko en ma gaddin nasari laarugo annabo en wonɓe yeeso ba annabi adama ɓe sisu idrisu ɓe wato wolonaka kanjum haa ɗo gasuwewol ngol kanjum waɗi mawɓe gasata wato hande ɓe mbi ɓe aya tokkoto ka ɓuulu amanna ɓe mbiyata wato hande haani ɓiɓɓe adama yetta julɓe yimɓe annabo en wolwaɓe nder alqur'ani ɓe maando heɓa ɓe durta ɗum heɓa ɓe nuɗɗina ɓe wato hande masalan woɓɓe kawti ɗum her jimɗi fu wato woɓɓe kawti ɗum her jimɗi fu ɗum annabo en nogas e jowo ko wolwa her alqur'an o wiyata o wassa biha wato hande wasi dinaka ibrahimu annabi ibrahim banihi ɓiɓɓe muɗum wa yaqubu annabi yaquba bo wasi banihi ɓiɓɓe muɗum yaquba kanko o tanirawo wato hande ibrahim yimɓe tariha wi hidde o dañi annabi ibrahima maynama alayhimu salatu wassalam o wi ƴaala wato hande o wi her wasiyol maako kanko yaqubana ba mama maako wino ya bunayya wato hande inna allaha istafa lakum ya baniya onon ɓiɓɓe am inna allaha jawmirawo istafa lakum suɓani on ya baniya ɓiɓɓe am inna allaha jawmirawo istafa lakum suɓani on addin dina wato hande dina ka wiyete haqiqa dina alifi be laamu naatugol ha addin ɗo haqiqa kongol wato hande kangol wiyete alhaqiqa ngam al naatowol ha kalima fuu wato ɗum geɓe ɗiɗi wato alwol naatowol fuu ɗum geɓe ɗiɗi laatingol alhaqiqa bana ngol ɗo masalan be wato hande masalan laatingol ngol jinsiya wato hande masalan ngam wato ngam waɗa istingrat ko nufete haɗo haqiqa dina inna dina inda allahi l'islam jomirawo on heɓten gayre l'islami dinan falan yuqbala minhu wato ɓe gasi ɓiɓɓe maɓɓe dina islama kanka woni dina annabi ibrahima e yaqub ɓe mbi wato inna allaha astafa lakum uddin allah suɓani on taftiro men wi dina al islam dina islama o suɓani on kanju kadi fawol fasiha to ɗum waɗi banni tata mayre se on laato on julɓe kanju o wi fala tamutunna illa wa antum muslimun so fi waɗi banni allah suɓtani on dina islama ɓurduka dinaji fuu to ɗum wayi noon tata mayre ni alhaal moɗon se on julɓe o wiray mayre islama fu ngam ha ɗum sappa her balaga masalan to goɗɗo mayra islama kam bimana wato hande masalan wato to goɗɗo o mayra islama kam masalan bawigo wato o tulli ko maygo fu kanju wato o walata mutunna o haɗi ɓe tata mayre ni illa on ɗon nder islama tata jaɓe maygo sam koye nato on ɗon nder islama bimana mayɗo biduni islam ka wato kala mawtin wato hande kanju o yiɗi wigoer balaga o wi inna allah o wi wato fala tamutunna yallata tata mayon ni illa koyna wa antum alhaal moɗon muslimun on ɗo taniɓe allah ɗo nahyun an tarkil islami ɗum haggo ɓi adama ta acca dina islama wonda ɓe maka tum wa amrun ɗum umrugo bisabati tabitago alayhi dow dina islama ila musadafati l mawti ha wato hande juwago aade ngam wade silminta ko waran baksatan wato to ni nde wari baksatan nde tawri mo o woppake islama ni bone waɗi kanjum ɗum ɓi adama masalan o wonda ɓe islama daiman abadan ko woni noon wato hande masalan ɓerɗe wako nde ɗo nun nuɗɗini allah nde ɗo jaɓani annabijo sallllahu alayhi wa sallam
terɗe maako ɗe ɗe ɗo kuwa bano ɓernde man nuɗɗini ɗum ɗo yaada noon ɗum wiyete wato hande masalan oɗo dow islama to ni o mayri noon o tammanteɗo walamma qala alyahudu linnabiyi sallllahu alayhi wa sallam nde yahuda en mbi annabijo sallllahu alayhi wa sallam alasta talamu anna yaquba yawma mata awsa banihi bilyahudiya nazala qawluhu taala ndeni hande masalan yahuda en jaman annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbi annabijo yo wato a andana wato a anda ɓe mbi annabijo wato a lataki aɗo andi yaquba yande maya no wasi ɓiɓɓe muɗum yahudin kakuna wato yaake o wari maayo goo wi ɓe joga yahudin kaku boɗɗuna wato ɓe tawi ɓe mbi banni allah seniɗo jibbini aya garan kaka ha wanginana ɓe wato hande masalan annabi yaquba wi ayi noon wato aya man waddi dow fannul jadal kanjum wiyete munadaratul qur'an jawmirawo seniɗo jibbini aya ka kanjum wi am kuntum shuhadaa id hadara yaquba almautu إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى جمرا ويأتا واتون وجبني آيك ها أردنا يهودا إن تواب هرجما النبي جسوء جمرا ويأتا wato hande am kuntum shuhada wato hande am kuntum wato yalaka on latake shuhada on jaalirɓe na ay huduran on jahalirɓe id hadara yaquba almaut wakkati alamaji waade yaalirani annabi yaquba on tawano mana wato hande ha ɗo mudafu moyta mudafu ilayhi darti dow man ɗum anda ɗum harnungo arabiya wakkati alamaji mayde wato amaratul mawti wiyete wakkati yaalirani yaquba yaake man ɗo onon ɓe on shuhada on huduran on yaalirɓe na hakkat ɓe fota wiigo ɓe tawama gurdamji maɓɓe yottaki noon ɗum wiyete jadalu wato ƴami ɓe ƴamol ngol ɓe jabata la min tawaka o wi wato ɓe ƴirran wato is wakkati wato qala li banihi wato is ɗo ɗum badal ha wato min is qablahu gongol yeeso magol wakkati o wino li banihi ɓiɓɓe maako ma ta'buduna ko ndewoton min baadi ɓaawo am wato baada mawti ɓaawo waade am ko waɗi tafsiroɓe alqur'an yimɓe anduɓe mawdiɓɓe ko mbiyata ko waɗi wato hande masalan ɓeɗo ɗiɗi fu wasi ɓikkoye muɗum wato ko waɗi ɓe gasi ɗo ɓe mbi ɓe ɗiɗi fu ɓe nafti wato hande annabi ibrahima ma leddi kan ana wonno wato ndewata wato hande masalan labbi ha o soppino wato hande pamari fu o ɓili her mawdu o yehi misra bo o yi wato noon yaquba bo har jaman wato mihina annabi yusuf o naati misra kanko bo o tawi ɓeɗon ndewa wato hande ko luuti allah kanjum ɗum o hulani ɓiɓɓe maako ɓe annabo en asbaru en ɗo o hulani ɓe ta sarri tawa ɓe nde o wari maayigo on o wiɓe ɓe joga dina islama boɗɗum tata ɓe latta baɓe o tawino ha misra ni ko yimɓe anduɓe bolwata o wiyata wato hande min baadi wato o wiyata ɓaawo am waɗi baada mawti ɓaawo waade am ɗaaɗu ɓikkoye goo fu mbiyatamo ɓiɓɓe annabi yaguba na'budu min ɗon ndewa ilahaka deweteɗo maɗa wa ilaha abaika e deweteɗo baabiraɓe maɗa o ɗimti ibrahim annabi ibrahima en andi fakat ɗum mama yaquba mama ɗum baaba nden o waɗi wa ismaila bo en andi na kañum den yaqub ɗo wato yimɓe anduɓe mbiyata e ɗum wato ɓe mbiyata tanglibu ɗum jalnugo masalan nde o limti baaba en nda ishaqa nda ibrahima waddugo ismaila hayɗinayi ɗum anda ɗum woɓɓe on wi aa wato hande ngam bappa kam ɗum baaba bappa ka ɗum baaba sakko ma bappa mawnirajo ismaila ɗum bappa wato hande masalan wato al akh wato akhul abi abun wato hande masalan al ammu sinwul abi wato ngam bappa ɗum siwto baaba kanjum limti ismaila o wi wa ismail wa ishaqa o wi addu ismaila min al abai tanglibun limtugo annabi ismaila nder baabiraɓe haɗo ɗum jalnuki wali anna al amma bi manzilati al abi ngam bappa ɗum wato hande masalan baaba woni wi adama masalan wato hande masalan o laaran haɗo o ƴaman wato masalan haɗo
wato nden wato ko woni o ƴamata haa ɗo deweteeɗo gooto nden o atfiti bo yimɓe nahawuɓe yimɓe lungaɗo wiya al atfu yaktadil mu ngayara e no ɗum famrete bana talibul ilmi zakiyi o ƴaman o wiya haa ɗo qaalu nabudu ilahaka nden o lori o waɗi wa ilaha abaika ɗum gooto bo e no woni noon e ko woni noon man ɗo deweteeɗo man o gooto kanko woni allah ko waɗi o atfiti bana ni ɗo wato ko waɗi o atfiti bana ni ɗo sahata ko erlunga arabiya masalan atfitaki wato hande dow mudafu ilayhi bana ni wato hande ko ɗuuti wartirgo damir kanjum ɓi maliki haɓɓitatol wa awdu hafidin lada atfin ala damiri hafdin laziman ɗajju ila wato hande masalan kanjum o wartiri ila abaika ngam wato waɗatano wa abaika non noon hemintako kanjum ndenin mahzuru ɗum wato ɓi adama jolnata wahamuman ɗon toon kanjum waɗi o lori o waɗi ilahan wahidan haari wawa hamugo kanjum o wi ilahan wahidan deweteɗo gooto o wartiri badal togo ngam haari wawa to wahamu gonno ɗum ha atugo kanjum wiyete balande alqur'an o wi ilahan wahidan deweteɗo gooto wato her wato hande har ko a rewata ɓe babiraɓe maɗa fu alhaal maɓɓe ilahan wahidan o wi ɗum badal min ilahika o wi wa nahnu lahu muslimun minon go alhaal amin min ɗowtaniɓe mo ɗum jumla haaliya ɗum ɗo masalan on tawama yaake manna on tawama yaake annabi ibrahima ƴama ɓikkon muɗum ɓe jaabi banni kanjum on mbiyata wato annabi yaquba wasi ɓikkon mum yahudiyana am تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. قال الله سبحانه وتعالى تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وفي هدين جنغ آية تفسيره ويتعالى أم وفي أم بمعنى همزة الإنكار أي لم تحضروا كون معنى لم تحضروا أن بيحضر النايوات وياك أمايا أن تواك وقت موته وقت ما يدماكو فكيف تنسبون إليه ما لا يليق به ياكي نأولين تزمت أن بوجو أن فواندون بكو هانداي النبي يعقوب كم كبيت إسرائيل دونك عبرية معنى من صفوة الله كو عبد الله Allah innirimo Israil ko ɗuuɗi ha alqur'ani ngam siftinir ko ɓikkoye maako no o woni heɓa ɓe laata noon laaɓɗo Allah jeyaɗo Allah ni Allah innata yaqub on tawaka nde on o maayi ɓe ko wasi ɓikkoye maako ko fewan toon mo jawmirawo wi tilka ndeya toon maɗa ummatore ummatun ɗum ummatore kad halat haqiqa saalinde kayre kam filtende ɗum ummatore saalinde laha ma kasabat wodani de ko nde fajjiti kuuɗe maare walakum ma kasabtum onon bo wodani on ko on fajjiti kuuɗe moɗon wala tusaluna amma kanu yamalun on ƴamatake koɓe laati ɓe huwanno on ƴamatake kuuɗe maɓɓe bimana filte annabi yaquba ɓe yaakeji ummatore muɗum wato ande ta fewanemo kanjum tafsirowo men wi tilka ɗo ɗum mubtada wato wal ishara ila ibrahim wa yaqub ɗum ismu ishara en andi bo tilka sappan har dewɗina ɗum annabi ibrahima ɓe yaquba ɗum worɓe ko waɗi noon ɗum ɗo wato ngam rewɗinago habaru kanjum laharnaɗo ngam umma ɗo o fi tilka o wi wato ɗum mubtada wal ishara ila ibrahima wa yaqub wa banihima wa unnisa li ta'nisi habarihi ngol rewɗinama ngam habaru mubtada man muannas kanjum wiyete umma wato tilka al ummatu ummatun qad khalat ndeya toon maɗa ummatore ɗum ummatore timmude jamanu ɓoyma diga on garay qad khalat ay salafat ɗeɗi laha ma kasabat wato ma ɗum jumla istinafiya ɗo malla bo ɗum jumla haaliya kullu dhalika yasihu wa ikhtara almufassiru an yakuna jumla istinafiya laha ma kasabat wodani ummatore nde ma kasabat ko nde fajjiti ta liñe kuuɗe maɓɓe na ɗum onon umra ɗum laha ma kasabat wodani nde ko nde huwi ko nde fajjiti min al amali ɗum woni o kuugal ay jazauhu mardari majum istinafum ɗum fuɗɗitaki haala koko ɗum haal ha jumla kaya walakum ma kasabtum wodani on onon bo wato hande alkhitabu lil yahud ɗum wolwango yahuda en jaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam wodani on onon bo ma kasabtum ko fajjiɗɗon wala tusaluna amma kanu yamalun jumla wala tusaluna amma kanu yamalun ɗum ta'kidi haala ma kasabat walakum ma kasabtum ngam mana man goo
ويوات ولا تسألون جمتاك أما كانوا يعملون كو إلاتي واتو بكوان كما لا يسألون بنواتو عندي مثلا كم بفوق جمتاك عن عملكم كوغل مولون والجملة جملة رجرها واتو ولا تسألون لهم وفي تأكيد لما قبلها سنب إنكو آرتك وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قال الله سبحانه وتعالى يوم رأوا سنيروا ياتا يهودا واتوا عندكم بينو وقالوا بن بيكونوا لت يهودا يهودا أو نصارى كو النصارى تهتدوا كندتون أو نقول للتفصيل كان سندركي وقائل الأول بيدكم قل أرند والما يهود المدينة يهودا المدينة النبي جند ودي هجرة هوت مدينة وتر يهودا بنو قريظة بنو النضير بنو قينقاع لا تبي النبي جو نريد ناتو إسلام بتشري النبي جواتو عند دين ماكو دين جم فاتو جو نريد ناتو إسلام بتشري وهي جو دو يهودية مبه فاتو بتونيا تاكو إسلام تونيا تاكو بلا تيم بالكتاب بنوتي دن na fukiri julɓe masalan ɓe kosa sirriji julɓe ɓe geccoya heferɓe ɓe annabijo haɓata fato ni ɓe tokki wadgo masalan ha yetti jande feere annabijo sallllahu alayhi wa sallam yillinoɓe ɓe kooti tafare masalan ɓeɗo haɓa safugo tafare ha ɓe ɓila dow suudu annabijo ɗo jooɗi he ɗoodi maaru ɓe yerɓande dow maako waya ha ɓe mbaramo allah senniɗo wasalan anduɗo birni ɗum neli jibrila yetti annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗum nder masawi uji maɓɓe kalluɗi maɓɓe koye mbaɗi annabijo ha allah dugani annabijo sallllahu alayhi wa sallam wato hande masalan o habdi ɓe banu qourayja o jaali ɗum o hirsi wato hande masalan habdaɓe o riwi banu nadir wato banu kaynuka riwa zaman umar ibnul khattab ɓe ndiwa ɓe kooti sham zaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe ndiwa her madina ɓe kooti khaybar ɗum kanjum ɗum ayaje ɗen volwata ya ihwan kamɓe ɓe mbiyata wato laate on yahuda en ko wo on nasara en kandi toon tafsiroɓe alqur'ani wi nasara en najarana ko heddata leddi yaman ɓe yahuda en madina wato hande masalan kamɓe mbiyata julɓe o latte on yahuda en ko on nasara en kandi toon awɗo li tafsili wa qa'ilul awwali biɗo konngol arandewol yahudul madina yahuda en madina wathani konngol ɗiɗaɓol nasara en najarana heddu ɗum yaman ɗaɓul lahum allah seniɗo wiyata annabijo wiɓe bal attina nattabi'u minen kam min ɗo tokki millata ibrahim min ɗo tokki dina annabi ibrahima hanifan miili ka acci pewefu fayi faade dina ɓoosika fata hande kanka wiyete hanifinke ha min ɗo tokki dina annabi ibrahima haalun hanifan ɗo min ibrahima kalimol ibrahim ma ilan miili ka sali anil adiyani accini dinaji fu kulli haaɗi fu maji fu fa ila dinil qawimi ila dinil qayyimi fa dina daro dika ɓoosika wama kana min almushrikin o laataki kanko annabi ibrahima nder sirkoɓe to ɗo ɗum fe'angoɓe aman hollugoɓe ɗaifa min alyahudi ɗo wiya usayru bnullahi non noon nasara ɗo wiya masihu bnullahi kanju ayata fasliri a hollaɓe wama kana ibrahima ka wana min almushrikina nder hawtanoɓe allah kanju wato hande masalan min ɗo tokki dina mako wato min lattatako masalan wato jus'ininki allah kanju woto ayaka fasliri ngam fe'inangoɓe wama kana annabi ibrahima wana min almushrikin qulu آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفارق بين أحد منهم
ونحن له مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى جمراوي يقولوا آمنا بالله جمراوي بني بيئة فاتو أمرور الله وين بيئة خطاب أموران قل المؤمنين مؤمنين ولا دتلو مؤمنين دبو مجلو دفو الله سنيدو هاتو عنده ولواني دم هالو تني وداتك ومؤمنين جنا ومنافقي هوني وجلو دفاتي gam ɗum to Allah seni ɗo umri wi adama nana umrore Allah ɓe ɓernde muɗum ko wi'en ɗo o wi ɓuulum wi'e enen mumini en fuu daga mumini en ɓurduɓe sahabu en annabijo sallllahu alayhi wa sallam ila yawmi lqiyama ha yande dargal Allah seni ɗo umri wi wato ɓuuɗum mbiye ko mbiyeten likka fiɗɗiten noppi o wi mbiye amanna billahi min nuɗɗini Allah mbiye en nuɗɗini Allah mbiyon ɗum ɓe konngol mon simtire mbiye ɗum ɓe ɓernde moɗon kaɓɓe ɗum noon min nuɗɗini Allah wama unzila ilayna e ko jibbina her amin wato ko jibbina her amin woni o alqur'ani min nuɗɗini deftere Allah min jaɓi ko Allah seniɗo jibbini ko umri ha toon min ɗo kuwa fodde bawɗe amin ko haɗi min ɗo kaɗito ɗum wiyete imana ko o wi min alqur'ani ɗum woni o alqur'an wama unzila e ko jibbina ila ibrahim ko jippina ha annabi ibrahima alayhi salam ha ɗo o wanginayi ɗum o wangini ɗum ha surawol sabbihisma ɗum suhufu on suufi ibrahima wa moussa tafsir o e wi suhuf ɗum ɗereji sappo ɗum allah seniɗo jibbinani annabi moussa tafsir o wi min asuhufi l ashri ɗum woni o wato hande masalan ɗereji sappo ɗi o jibbini dow annabi ibrahima alayhi salam min ɗo nuɗɗini ko jibbina dow annabi wato dow amin ɗum woni o alqur'an e ko jibbina er annabi ibrahim wa ismail e annabi ismail ɗum ɓi annabi ibrahima wa ishaq non annabi ishaqa ɗum ɓi annabi ibrahima kadalik kanko dañi rum tafsiroɓe windoɓe tarihaji mbiyata kanko dañi rum wato banu israila fu er mako masalan kanko dañi wato hande rum wal yunan wal arman wato hande ishaqa o wato hande kanko dañi ɓe ismaila bo wato kanko bo dañi arab en kanko bo dañi arab en wato ɗum ɓiɓɓe hokkaɓe masalan wato ɗum ɗo wiyete masalan wato hande ishaqa kanko wiyete mama israilin ko en ismaila kanko wiyete mama arab en min ɗo nuɗɗini ko jibbina dow maɓɓe wa yaqub e annabi yaqub kanko wiyete israil kanko on wato wiyete noon ko on manaman laaɓɗo Allah safwatullahi ko bo abdoullahi baba annabi yusuf wal asbat e asbaɗin ko en wato tafsiroɓe alqur'ani wi asbat ɗum jam'u sabat ko wiyete sabat masalan moɓɓe mbi urfu sottini ɗum hottiniri e taniraɓe wato hande abnaul binti ɓe mbiyata wato hande masalan aseb nden wato hande abnaul ibni ɓe mbiya alhafid wato ɗum urɗuyi ɗum noon e to na noon ha lunga wato woɓɓe hooƴi ɗum masalan ɓe mbi asbaɗu ɓiɓɓe annabi wato hande ishaqa hu wiye noon ɓiɓɓe annabi ismaila o wiye ɗabail wato hande sendidirgo ɗum waɗi ɗum noon wal asbaɗi e taniraɓe bimana wato hande ɓiɓɓe annabi yaqub taniraɓe annabi ishaqa o wi wato awɗadu o wiyata wal asbat ko jibbina he asbat ko ɓe dokka wahyuji wama utiya moussa e ko annabi moussa hokka ha ɗo o wayli ibara ha hollama wato hande o arfitay noon o waddi utiya ngam ko woni har deftere tawreta min alkhatari jomirawo seni ɗo wangini sifa annabijo sallllahu alayhi wa sallam her ton wato hande yahuda en ɓirni ɗum e ko annabi moussa jibbine hokka ɗum woni ɗo deftere tawreta o wi wato min attawrati wa isa e ko annabi isa hokka wato ko annabi isa hokka min al injili ɗum woni o deftere l'injila wama utiya annabiyun e ko annabu en ko ɗuuti ɓeeɗo wolwaɓe ɓe ɓe ngolwaka fuu e ko ɓe dokka pat min ɗo nuɗɗini min rabbihim daga jawmiɓe ɗum ɗo ɗo allah seniɗo umri ɓi adama masalan o nuɗɗina deftere allah alqur'ani o nuɗɗina annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o nuɗɗina defte Allah ko jippini fuu wato o nuɗɗina annabo en fuu o jaɓani ɓe masalan ko ɓe gaddi fuu e goonga ɓe jottirimele Allah o andita dina islama naski dinaji artuɗi fuu o wi wato hande kanjum jawmirawo wi wato ɓuuɗu amanna wama utiya kanjum haaɗo goɗɗo masalan yiyan Allah seniɗo wi en noon Allah waññinani en holli en julɓe man mbi masalan wato hande masalan ɓe mbi fakkat ɓe nuɗɗini kanjum wato amana rasulu janginta en tawi ha ragare surawol baqara to jawmirawo seniɗo wato hande o waññinani en
to la nufarriqu bayna ahadin minhum haɗo ɗo jomirawo holli en amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmuminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu bayna ahadin min rusuli non mumini en sendirta hakkunde laaɓe allah fu ko ɓe gaddi fu yo goonga wato en jaɓani ɓe wato ande kanjum jawmirawo wi haɗo wama uti en nabiyuna min rabbihim ko annabo en dokka her jawmum min alkutubi ɗum woni o defte wal ayati e ayaje ɗo dalilaji mujisaji jaaɗiɗi tagle so annabi moussa hokka sa ɓe yadu wato mujisaji ɗi allah seni ɗo hokki annabo en fu en ɗo nuɗɗini o wi wato la nufarriqu min cendirta bayna ahadin minhum hakkunde gootum wato minhum er maɓɓe ha ahadu ɗo wato ande masalan woɓɓe mbi gam ahadu wa siyaɓu nafi ya ummu bawi wala nufarriqu baynahum min sendirta hakkunde maɓɓe gam ahadu hunde woore nden wato bayna laafi hakkunde mum ko woni noon woɓɓe o wi wato hande masalan ko hasfa ɗum ɗon ɗo ɗum anda ɗum harlungo arabiya bawi go bayna ahadin wa akhar min sendirta hakkunde gooto e oya her maɓɓe fo malla wala nufarriqu baynahum hakkunde annabo en ɓe pat min andi allah on neli ɓe min jaɓi min nuɗɗini ko ɓe gaddi ɗum goonga ɓe fuu ɓe gaddi kalima o la ilaha illallah muhammadun rasulullah ɓe pat ɓe gaddi allah tan deweteɗo annabojo bo ɗum nulaɗo allah ɗum woni e ɓurduɗo annabo en timminirɗo annabo en annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ba allah nafsi ɗum ha alqur'ani ha surawol ittaqillah kankol wiyete suratul ahzab o wi wato fa numin sakko min nuɗɗina min cendirta hakkunde gootere maɓɓe sakko min nuɗɗina wato hande masalan bi baadin yoga wa nakfura min kufrana bi baadin yoga kal yahudi bano yahuda en mbaɗi kayum wan nasara e nasara en yahuda en nuɗɗina e annabi isa ɓe ummani mbargo mo allah entinimo en ɗon jangga ɗum masalan ha suratu nisa wa ma qataluhu yalina ɓe mbaraymo bal rafa'ahu llah ɓe mbari annabi yahya e zakariya e annabo en ɗuuɗɓe ɓe ummani mbargo annabi isa allah hisni ɗum har maɓɓe entini ɓe o jippoto idde dargal daro annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam yetti en o wi wa nahnu lahu muslimun minon min ɗo ɗowtani allah min julɓe her allah wa nahnu no minon lahu muslimun min ɗowtaniɓe allah ay mum ɗaduna ɗowtaniɓe allah ɗum ɗo mawɓe mbiyata nde jawmirawo wi ɓuuɗu amanna hani wato julɗo fo yette a to ande limgal annabo en ha alqur'ani o mandoɓe annabi adama idrisu nuhu hudu saleh luuɗu ibrahima ismaila ishaqa yaquba yusufa shuaibu moussa haruna dawuda sulayman ayuba zulkifli yunusu ilyasa zakariya yahya isa muhammadun sallllahu alayhi wa sallam ɓe wiyete annabo en limtaɓe alqur'an ɗum ɗo mari gimɗi daman huuri yimni ɗum masalan koytuɗum har wi adama winda manda ɗum ngam wata hande masalan o nuɗɗiniran annabo en dow jumla tan wa tafsilan wato oɗo nuɗɗini annabo en fuu dow jumla o wawa bo limtugoɓe masalan her ɗemgal maako bana ni wato ha wato hande masalan yaha noon ngam allah seni ɗo wi ɓuuɗu amanna nam فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. قال الله سبحانه وتعالى jomirawo ɓito yahuda en ɓe nasara en wiɓe on naata nasraniya ko yahudiya kandi ton ɗo kandi jomirawo jaaɓi ɓe to ni ɓe nuɗɗini fa in amanu to ɓe nuɗɗini ay alyahudu wan nasara en nasara en bi muslima amantum bihi yeru ko nuɗɗin ɗon ɗum faqad ihtadaw haqiqa ɓe kanditake haɗo damaksari wa in kana mutaziliyan o jali ɓe o goɗɗo balanga mawɗo o wi ɗum tahakkum on qur'an waɗi ɓe ngam imanaku gotel wala nandu nden alqur'ani wi to ɓe nuɗɗini irin imanaku mon kannen ka ɓe kandiji wala irin bo te kanjum tan wato hande ɗum tahakkum on damaksari wiyata banni o wiyata hakkam wato islam qur'an waɗi ɓe tahakkumu jalgoɓe masalan wato imanaku ɗum ɗum gootu wato to goɗɗo wima waddi iri imanaku feere nandu ɗum ɓe manni wooda kanjum qur'an waɗi ɓe tahakkumu to ni imanaku maɓɓe ɗo iri jeemoɗon ɗo kaɓe kanditake o wi wata hande masalan fa in amanu to ɓe nuɗɗini ay alyahudu wan nasara bi misli tafsiro e ɓe misli ɗo ɗum silali takidil kalam kanjum tafsiro wisai o wi to ɓe nuɗɗini ma amantum bihi ko nuɗɗin ɗon ɗum fagadi ihtadaw haɗiɗa ɓe kanditi toni hande ɓe nuɗɗini ko on nuɗɗini kam ɓe kanditi toni yendini mislu o nden ka wala tahakkumu sam wato waddi zaida wannili takidil kalam
to acci meslubo jali e masin to ni ɓe nuɗɗini ba imanaku mum ka ɓe kanditi to ɓe tawata ba imanaku bo imanaku wala yeru imanaku ɗum gotum tan ɗum nuɗɗingo Allah tan kanduda makhtariyata ɗum ta hakkumo haɗo o wi faqadi tadawaɗiya ɓe kanditi wa in tawallaw to ɓe totti ɓe pirliti anil imani bi ɓe acci nuɗɗingo Allah cali fa innama hum fi shiqaq ɓe ɗon nder luure kadi ɓe seeday her luure fi shiqaqin her luural ay khilafin ma'akum luural hawtade moɗon on ɗo nuɗɗini kamɓe bo ɓe nobadi wato ɓe nuɗɗinayi annabijo mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam ɓe ɗiɗo fu ɓe mbi o annabojo arab bimana ɓe lencitaymo her ummatoje har ummatore fu annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam allah wi wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas o annabojo yimɓe fu ɓe kirritayi nubuwa ma ko huuɓi kanjum wato hande masalan on seeday ɓe maɓɓe her luural ngam onon nuɗɗini annabo en fufu kamɓe woɓe nuɗɗini woɓɓe ɓe cali yahuda en nuɗɗinayi annabi dawuda e souleyman ɓe yiɗum lamɓe on ɓe nuɗɗinayi wato annabi isa e noon wato fa sayakfikahumullah jawmirawo wi wato to ñande jawmirawo heete heemamaɓe fa sayakfikahumullahu annabijo sallllahu alayhi wa sallam allah wiyata ɗum noon fa sayakfikahumullahu allah heemamaɓe ya mouhammadou ya annabijo mouhammadou ay shiɓagahum luural maɓɓe ko ɗum duuri bo wato kanjum waddi siini ɗo wato hande taswif wato hande taswifu ɗo fakat allah heete her maɓɓe ko ɗum duuri bo sakko ma na sawfa waddi ɓe siini no ɗum nebri fo allah heete her maɓɓe masalan o wi wa huwa samiu kanko on nanowo li ahwalim konguɗi maɓɓe al alimu o annduɗo bi ahwalim yaateji maɓɓe waɗat kafahu iyahum haqiqa allah seniɗo heeƴi annabijo her maɓɓe bo bi ɓalli qouraysa ɓe mbargo bani ɓuraysa annabijo masalan habdi ɓe bani ɓuraysa hitande hijra joɓre ko ɗum waari hande duuɓi ujunere temeɗɗe nayyi e duuɓi joyi e duuɓi tati wato ko ɗum waari masalan hitande gazotul ahzabi ngam hijra ɗon ujunere temere nayyi e joyetati hikka to itti wato hande masalan duuɓi joyi wato ko ɗum waari ujunere e temere nayyi e duuɓi tati kanjum o wi wato hande allah janni annabijo ɓe wargo bani qouraysa wa nafi nabiri e riwowo banu nabiri bo wato bana allah yetti en ha surawol man ha suratul hasri wato ha akhrajato allah seniɗo yetti en ɗum o wi wa darbe jizyati e fiigo jomorgol alayhim dow maɓɓe simgatallah sibgatallah ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قال الله سبحانه وتعالى صبغة الله قل دي الله فاتو جاج جومراو فاتو هنده دون دو يمبه بلانغا بيتا مشاكرة فاتو كوني نون فاتو بمبيو واتو هنده مثلا نصرانين كوين to ɓe giɗi ha wato goɗɗo laata nasranin kejo timmuɗo ɓe giwamo wiyete mahmoudiya wato kanjum wiyete mahmoudiyar maɓɓe ɓe giwa mo ndiyam olam ni o lattiti nasarajo timmuɗo nden jawmirawo seniɗo masalan waddani ɓen man mushakala nde ɓeɗo mbiya naate nasraniya kandi toon nden wato hande jawabu waddiri onon julɓe lisme onon simgatallahi foldi allah wato fitratallah dina allah ka allah seniɗo handiti on kanka wiyete dina islama simgatallahi poddi allah wato hande napolol yimɓe wato hande poldi allah bimana jaaje allah seniɗo jafniri on ɗum woni o dina islama har lirabu man woɓɓe wingol masdar masalan wato hande masalan har ko artir fiiliwol amanna ngam wato hande min nuɗɗini wato hande kanjum wato naflingol dow masdariya woɓɓe wi dow ingra wato bimana ilzamu lisme wato simgatallah e poldi allah masdarun muakkid li amanna wa nasbuhu bi fi'lin muqaddarin wato masugol ngol do be fiilol muqaddar ay sabagana allahu simgatallah sabagana simgatallah allah seniɗo koli min kolji muɗum ay ko woni mana o wi wal muradu biha dina allah seniɗo alladi kan fatara nnasa alayhi kaw tagri yimɓe dow majum wato alli zuhuri asarihi ngam wangugo batte maka o wi ala sahibihi dow jam dina ka semɗi wato bana poldi fi sababi limse goɗɗo dinoriɗo allah nde a yi ɗum fu a siftoran allah a yiyan deƴƴitare her mako masalan a yiyan yankugo her mako masalan to a yimo a siftoran allah a andan ɗum simgatullah ɗum poldi allah jomirawo ɓe lisme poldi allah kanjum won dina islama o wi wa man ahsanu min allahi simga woodi ɓurɗo woɗugo na woodi ɓurɗo woɗugo poldi dininta allah na woodi mo foti wato hande fola wato dininta allah na kanjum woɓɓe mbi wato ɗum mushakala on waɗani nasraniya ha mahmoudiya mo ɓe jiwata ɗum masalan woɓɓe ɗo maninira ɗum ha ɗo wato hande masalan bana julnordu e ko nandi noon ɗo ka fu ɗum konguɗi dayuɗi ɗuɗɗum ɓadago ha ɗo
wato hande kanjum wato aljaladu siyuɗi yaayi kanjum wato hande masalan o wi simbatallahi ɗum foldi allah ɗum woni o diina allah lisme ka waman ahsanu woodi wato goto ɓuuri woɗugo simba tan foldi minallahi ɗum inta allah na simba ɗo ɗum tamise o wi ayla ahad goto wala wato goto fo wala ɓurɗo woɗɗingo simba minallahi o wi wa nahnu lahu abidun alhaal amin wato hande min rewoɓe allah wato min jagganoɓe allah ɗum fe'ango ahlul kitabi ha ɗo faslu aya man wato wato minen ɓe min abdoullahi ɗum woni mantore amin kanjum woni mantore annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam abduhu wa rasulu ɗum fe'angoɓe andugo itiqadu maɓɓe alqur'ani woodi balaga no toyi kanjum faslu man o wi wa nahnu lahu abidun minon kam wato komin goni fuu min rewoɓe allah min abdu en qala alyahud yahudu wiyata lilmuslimina julɓe nahnu ahlul kitabi l awal wa qiblatuna aqdam ولم تكن الأنبياء من العرب ولو كان محمد نبيا لكان منا فنزل واتو آية قروهك سبب جفاق ماك أرندو بالقرآن كمبل وتا بي يهود بي جول بيو منون وني واتو هنده يمبه دفتر آركونده خير ويته توريتا دفتر أمين آركي جفاق هر دنياو إبلا أمين بو كانك بوري جوروغو كانك ويته بيت المقدس تون واتو وني إبلا أمين illa amin ɓuri juurugo dow illa moɗon wato nden annabo en bo fufu laataki her moɗon her arab wato annabo en fu ɗum israilin ko en to ni muhammadu o annabojo goonga nden ka o laatoto her amin o laatata her moɗon nden jawmirawo holliɓe kadi o waddi jadalul qur'ani fayinta kanjum wiyete munazara jawmirawo jibbini aya ka muskit binisba lahum la jawab jawmirawo wiyata atuhajjunana fillah قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. قال الله سبحانه وتعالى جمرا يتقول الله سنيد أمري النبي محمد صلى الله عليه وسلم هجابوا قل له وي أن بوي wato hande deftere maɓɓe arti jippaago ɗibla maɓɓe arti hollego annabo en woni her maɓɓe kadi wiɓe yo atu ha junana on jokkiran be aminna fillayer sani allah minon be mon fu en jeyaɓe allah wato hande minon ɗum jeyaɓe allah onon ɗum jeyaɓe allah allah seni ɗo waɗan ko yiɗi her jeyaɓe muɗum ngam o waɗi annabo en ɗuɗɓeer moɗon mo haɗatamo wanningo annabojo her o yiɗi fu on jokkiran be amin her ko allah marina wato ɗum kanko mari en minon be moɗon fuu wato wadgo annabako her moɗon be her amin fuu ɗum ko hamako ɗum woni wato hande ngam o waɗi her meɗen ko o waɗi her moɗon e ɗum wonɗon kanjum o wi atu hajjunana ela ka on jokkiran amin ay tu hasimunana on kujjotiran be amin on jokkiran be amin fillahi her sani allah an istafa nabiyan ngam wato hande o suuɓi annabojo min al arabi her arab en wa huwa rabbuna wa rabbukum alhaal kanko mari en fuu wato kanko wiyete jawmirawo amin o jawmirawo moɗon bo marɗo hunde bo waɗanno yiɗi wato falahu wodani allah wato an yastafiya no o suuɓa min ibadi er jeeya e mako man yeccawo mo muwi subgo wato nde kanko mari ɗo kana wala taaruɗo kanko mari on kanko mari en mari min ngam wato o suuɓi annabojo her amin ka wala kayefi ngam suɓgo her mon bo wala kayefi ɗum maral mako o wi waɗana amaluna walakum amalukum wodani amin kuuɗe amin min gardete dow maaje wodani on bo kuuɗe mon on gardete dow maaje ɗum bo ɗum jadal ismu sani ko woni noon ɓawigo masalan to ɗum moƴƴere allah on waddata annabaku ma moƴƴere ma ko fe'antake o waɗa nder o yiɗi fuu to ɗum kuugal on hokkata ɗum bo min ɗo kuwa on ɗo kuwa wato hande ko faddi sellattoto kuuɗe moɗon henata annabaku wato yette elle ko woni dalila en pat en jeyaɓe allah to ɗum moƴƴere allah hokkatama moƴƴere ma ko wari wiɗi o waɗata to ɗum kuugal bo min ɗo kuwa o wardan min to ɗum kuuɗe bo on ɗo kuwa o wardan on ko feƴƴani kuuɗe amin sey o noon tan dartotono no jadalul maruf kanjum o wi walana wodani amin amaluna kuuɗe amin no jasa biha min garjeteɗe wala ko wodani on onon bo amalukum kuuɗe moɗon tujasawna biha on garjeteɗe wato hande masalan on garjete wato hande tujazuna biha on garjete kuuɗe ɗe fala yaqudu woɗɗata an yakuna fi amalina no laato er kuuɗe amin ɗo ma nastahiqu bihi l ikram woɗɗata laysa bi baid wato komin kenorto teddinego her jawmirawo amin e ko ni hey lattoto o noon tan ɗum wiyete wato hande jadal ko ruddani masalan ɗoɗatal akli
masalan to annabaku ngungu hebrete moƴƴere Allah tan ma moƴƴere ma ko waɗande har o yiɗi o latte o to laatake kuugal on hokkata ɗum bo en pat en ɗo kuwa ko latti onon tan heno to ɗum wiyete munazara ɗum ɗo wato hande masalan en andi bo annabaku ɗum na kasbu hebrete ɗum moƴƴere Allah Allah bo fe'antake her moƴƴere muɗum o waɗande her o yiɗi fuu o wi wa nahnu lahu mukhlisun alhaal amin bo mato minon min ɗo laɓɓinanimo laaru hoore aɗo bo fayin bayɗitogo ikhlasu ɗo kanko tan min ndewata min kawtantamo ono ɓoodi ko on ɗum mbaɗa masalam kanjum wato sappa her ɗon wa nahnu alhaal amin lahu her Allah mukhlisuna lahu din wato nahnu lahu mukhlisun minon ɗo min ɗo laɓɓinanamo addina dina min hawtantamo ɓe ko o tagi wal amal kuugal bo min huwata ngam riya ɓe riswa o wi wato hande o wi wato ngam yahuda en wato hande masalan ɗo wayla tawreta wato hande ahbaru maɓɓe ɗo wayla o wi mukhlisuna min laɓɓinan ɓe addina dina wal amal e kuugal dunakum ga e moɗon kanjum waɗi o wi waddi fewol ɗo o wi fa nahnu kanjum waɗi minon ɓe awla ɓuuri hande handugo bil istifa e suɓeki dininta onon ngam ikhlasu ɗo famɗiyer moɗon kanjum ɗum wato hande minon ɓuuri wato hande handugo wal hamzatu hamzawol ɗo lil inkari ngam jankiraki masalan wal jumal assalat jumlaji tati fu hamza wato o wiyata ɗo atu hajjunana wato hamzawol inkari ɗum yankiraki on jokkiran be amin har hunde nde jaɓata jokkirgol en fuu en jeyaɓe Allah wato Allah waɗan moƴƴere mum here yiɗi fuu nden on fe'irta noon malla bo wato kuuɗe on hokkata annabaku en pat en ɗo kuwa nden alhaal amin min ɗo laɓɓinani Allah ɗum ɗo wi hamzatul inkar nden wato jumlaji tati tokkosirɗi ɗi fu ɗum haal o wi wal jumalu salat ahwalun ɗum haaluji masalan diga wa huwa rabbuna wa rabbuhum walana amaluna wa lakum amalukum wa nahnu lahu mukhlisun ɗum wiyete jumlaji tatorji am yaqulun أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. قال الله سبحانه وتعالى أم يقولون ويتأمد واتو بل واتو أمد واتو أمن بلهم انتقال واتو ستا حالة فائر حالة كانوا في أم منقطعة أيقولون أتينا أيقولون إلى أنبيان دم إلى آجله جنجرا مبيتبا جنجري دم إلى متواترة جنجرا مبيابو دم إلى متواترة إمام نافع ابن كثير جنبو بحرمين مكة مدينة نافع مدينة ابن كثير مكة أبو عمرو بفوم إن جنجري هادو بيا أمدو لا تكهار منقطع بها تفسير لن واتو عند بمعنى بل لن حمزة الاستفهام تركي وفي أم أتينا بل أتينا أيقولون يلك يهودا بين جنجر ببيت واتو عند ابن عامر بحرفي حمزة كسائي أم لا تك معادلة واتو همزة الاستفهام ثم معادلة همزة الاستفهام بريق مثلا واتو عند مثلا أبي المحاجة أم بالدعاء واتو عند بحجة بجوكر قلنا كو بدعوة بيعي كورتدو واتو عند أم لا معادلة همزة الاستفهام تو بيت واتو عند مثلا بريق أن كجو تران بأمنا أتها جوننا هاتو أما اللبو تقولون بأن on gartiran annabi ibrahima be ismaila be annabo en limtaɓe ɓe fo ɗum yahuda en kanna on mbawan yigo noon na o wi wato am yaqulun ko ɓe mbiyan wato am taquluna ko on mbiyan ni mbiyata to ɓe te to ɓe yaabo a wiya am accikana a yaquluna ela ɓe mbiyan inna ibrahima no annabi ibrahim wa ismail e ɓiyum annabi ismail wa ishaqa e ɓiyum annabi ishaqa wa yaqub e tanum yaqub والأسباط بيبي النبي يعقوب فاتو عندهم بيبي النبي يعقوب ويجي أسباط تاني إسحاق فاتو عندهم مثلا بيبي إسماعيل وبي قبائل ni woni istilahu maɓɓe masalan ko ngam wato tabiti ha urf ɓeɗo mbiya siɓɗu kam ɗum tanirawo mo ɓiya debbo dayi wato hande mo ɓiya gorko dayi bo e mbiya hafidu ɗo ka ɗum urfun khasum lakinnahu ko ɓe nufata allahu alamu bi sirri kitabihi kama yaqulu ulama asbaɗu ɗum taniraɓe ishaqa qaba'ilu bo ɗum taniraɓe yaqub ismail kanjum wal asbad
kanu on mbiyam ɓe laatake kamɓe ɗo huudanɓe yahuda en kadi no on mbirata ɗum en andi wato hande yahuda en kam wato hande masalan ɗum ɓiɓɓe yaquba wato ɓeeɗo masalan noye dattirta annabi ibrahima kadi wato diga israil dañaka o dattirta yahudinkejo aw nasara ko bo on mbiyan ɓe nasara en qul lahum allah seni ɗo wiyata annabijo wiɓe yo a antum alamu amillah onon ɓuuri andugona ko allah wato ɗum ɗo ɗum mawnima hen onon ɓuuri andugona ko allah ay allahu alamu fakkat allah seniɗo ni anduɗo faqad barra haqiqa allah seniɗo barri faqad barra minhuma ibrahim haqiqa allah seniɗo barri annabi ibrahima ha ɗiɗi fuu allah seniɗo barri annabi ibrahima herɗi ɗiɗi fuu oyma kana ibrahimu yahudiyan wala nasraniya o laataki o yahudinkejo o laataki o nasraninkejo allah seniɗo barrake annabi ibrahima o masalan o laataki noon ngam o arti ɗum o arti ɗum tani ko en on wato hande dañi wato yahudin ko en no lattorto noon kanjo allah seniɗo wiya antum welaka onon alamu ɓuuri andal na amillahu ko allah wato on wi wato on wawan wigo masalan wato ɓen man fuɓe yahudan ko en na allah seniɗo kam qad barra haqiqa o laɓɓini wato ibrahima annabi ibrahima min huma herɗi ɗiɗi fuu her yahudin kako ɓe nasranin kako fuu ɓe ɗawɗi be konngol maako ma kana ibrahimu yahudiyan wala nasraniya annabi ibrahima laataki yahudinkejo o laataki o nasraninkejo nga o artiɗi ngam o artiɗi non woldaɓe ɓe maako ɗo ɗum ɓikkon maako masalan annabi ismaila wato hande naw israilinkejo kanjum en boliner aran jangde ko andu e bolwata annabo en sappo ɓeɗo mbiyanaɓe israilin ko en nuhu ɓe shuaibu hudu ɓe sale luuɗu ɓe ibrahim ishaqa ɓe yaqub ismaila ɓe mouhammad sallllahu alayhi wa sallam non annabo en artuɓe annabi adam e sisu e idris en andi watanaɓe israilin ko en kanju jawmirawo hujjake ɓe ɗo o wi wal maskuruna e wolwaɓe ma wotade annabi ibrahima ɗo tabaun lahu ɓe tokkiɓe mo no ɓe lattirta wata hande ɓe yahudiya ko nasraniya jawmirawo wiyata yo waman aslamu woodi ɓurɗo toñandena mimman katama dininta ñukkinɗo shahadatan seedaku indahu her muɗum min allah ingu her allah o andi fakkat la ko allah wi her deftere allah nden o ñukkini o sali o wolwi ko yiɗi woodi mo ɓuuri mo toñandena ɗum yahuda en wato hande o fe anda gam tawreta ɗum her maɓɓe masalan nde yetti ko alqur'ani yetti ko ɓe ñukkinani waman aslamu wala wato ɓurɗo toñande mimman katama dininta suuɗuɗo ahfan nasa ñukkini yimɓe shahadatan seedaku indahu gongu her muɗum ka inatan laato tongu bo min allahi ɗum min ibtidaiya iwngu her allah ay la ahad goto fu wala aslam ɓurɗo towigo min hudininta on ohumul yahud kamɓe wiyete yahud o fi katamuɓe suuɗi shahadatallahi seedaku allah fi tawrati nder deftere tawreta ɗon wato ko qur'anu wiɗo ɗum ɗo yaadi ɓe ñukkini wato ngam wayango annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi wato ɓe ñukkini wato jawmirawo seedani annabi ibrahima o lattaki wato hande masalan o yahudinkeɗo o wi wato li ibrahima allah seedani annabi ibrahima bil hanifiyati dina hanifinke ha dina islama wama llahu bi gafilin amma tamalun jawmirawo seniɗo wona accowo ko kuwo ton wato toni o accata bo o warjan on ɗum hala ɗum wato ɗum kaltol catugol duya e dina fo o wiwama llahu allah wana ɓe gafilin wato ande goytaniɗo ɗum hey o accata ɗum o hiita noon jomirawo o wana ɓe gafilin o acco amma tamaluna ko kuwo ton tahdidum lahum wato ɗum telɓangoɓe ɗum haltangoɓe masalan yangada تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. قال الله سبحانه وتعالى تلك أمة قد خلت لها ما كسبت تفسير بالقرآن وفي آيات كوري من تكرار حكاية للتأكيد وفي فير فاتو قادو هر أماتور عنده فاتو كيابو هر أماتور بنو إسرائيل ولونا جميراو سنيدو في تلك أمة ديات أماتور قد خلت حقيقة لبعد أكي نبيرو إوي بمبيواتو أن مثلا آيكا لا تني أهل الكتاب إن wolwani ɓe masalan banu yaquba ɓeɗake kamɓe bo wato hande yaake maɓɓe nden kaabo wolwani ummatore nden banu israila ɓeɗake wato hande wodani ɓe kuuɗe maɓɓe ta jakteɓe wato har kuuɗeji maɓɓe ɗum woni ko andu ɓe bolwata o wi wato fo tilka
wato nde to maɗa ummatun ummatore nde bani israila do konngol qad halat haqiqa nde ɓeɗake wato hande masalan to a yiɗi laarude yahu tawili tafsiru abdoullah ibnu foudoui hakada nassa alayhi rahimahullah o wi tilka nde to maɗa ummatore ummatum nde ummatore qad halat haqiqa nde ɓeɗake zaman mare sali islama wari o wila ha wodani nde ma ka sabat ko nde faggiti ko nde huwino wala kum onon bo wodani on onon julɓe ma ka sabtum ko kuuɗon wato hande moƴƴo fu ko huwi wato hande kuugal muɗum baraja muɗum dow man wonata wala tusaluna on ƴamatake amma kanu yamalun koɓe laatiɓe kuwanno alhamdulillah. فيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل الله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. قال الله سبحانه وتعالى سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. السفهاء مجد مثلا سيقول تمييز فاتق ديما من الناس مجد ويند تمييز يهودا بيزبتك بتمييز ما ولاهم هنا ليوات عند كتني عند الجسم أتنجي إلا ما به فاتقون فاتق أن يأتي النبي صلى الله عليه وسلم وهنا مدينة لبجي تقول جوي فاتق النبي صلى الله عليه وسلم رهوتي بيت المقدس فاتق رهوتي واتق إبلا جولدا كل الجسام هبايت المقدس وطيدة وجودا لبجي تقول جوي بقوم تقول جوي بجلورا محدث البخاري فاتق رهوتي بجولدا من جمرة وتنيد واتعند جبني على بقرة فولي وسقط المسجد الحرام وهيك وهوتك واتو مكة إلا تجد المسلمين إلى يوم القيامة فنيون جمرة واتعند جاهلين دوني ويهودا واتعند جاهلين دوني ويهودا كل جاهلين سوين بصراغ وعند المقى نويت واتعند بيت صفو واتعند جد الحلف فاتو عند سوين واتو إيلو فاتو جوهين يهودين فاتو بهم حفر بشركو بمكة فاتو عند بتمييدو فاتو سيقول واتو بمبيما فاتو بمبيما ما ولاهم هنگا بيتوتيني بي عن قبلتين بأسن قبلما بألتي كانوا قبلات ما عليها دوماها أي شيء يهود صرف النبي قبلة النبي صلى الله عليه وسلم والمؤمنين يمؤمنين عن قبلتهم بأسن قبلما بألتي كانوا عليها قبلات مدوم على استقبال عدوه كتاكك في الصلاة الدين وهي قبل من يؤتي بيت المقدس دين المقدس واتو عند المصلخة كاهو ربيع مقدس فاتو عند الكودي واتو عند بأسك فوستا بيت المقدس فاتو يفرق تميمي قدم والإديان والدعاء سيقول بالسين الدالة فيه والسندة على الاستقبال دوات عند جمال كوتنو من الأخبار واتو عند الخبر وجدن غيب الزيرنيل ومن الإخبار دقيت تاتي بالغيب الزيرنيل قل لله المشرق يوم راوية عن النبي صلى الله عليه وسلم إني أنا واتوان لله المشرق يوم راو مريسونا والمغرب واتوان لإهرنا مر بيفر يوم راو مريد معنى ذلك الجهات جهاد كلها كلمات يوم راو مريد فيأمر بالتوجه أمرا في كتاب إلى أي جهة حركوك الجهة أمور لا اعتراض عليها سيئات ولا دوماج لا اعتراض عليه سيئات ولا نال يوم راو سنيد سيئا تاجه كم كمر الجهاد هر أمور واتوان أمور جهاد في كتاب ولا واتوان له أن تفك عليه يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم يهدي يوم راو هندن من يشاء أمور هداية وهندن وهندن إلى صراط فاجر أصل مستقيم من سنغال دين الإسلام خنغلون دين الإسلام أيتها عند ومنهم أنتم لو عند ثمن أولم ومنهم در عند من أنتم أولم دلكوا عندي على هذا دونغل كنغل عندي دون منهم أنتم لو كنغل جمرا وقرول وكذلك جعلناكم أمة وسطا
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قال الله سبحانه وتعالى وكذلك جعلناكم أمة وسطا وامرأوا وكذلك بنني كما هديناكم إليه بنن كندري والقادرات الإبلة بنن كندري والقادرين إسلاما إليه لرنا كتاب المستقيم بنن كندري والواسعان دين كل دين إسلاما كويت كند هو الإرشاد بنن كندري والقادرين إسلاما جعلناكم من ودي يا أمة محمد أمة محمد أمة وسطا أمة رسولان خيارا سؤال رجولا أدليل فاتوان لديه فاتوا مثلا علماء الفقه أو أصول الفقه مثلا آية كابر بدر استنبال الحجة دعاة إجماع دليلا إجماع العلماء دليلا مثلا علماء هذه الأمة إذا اتفقوا على شيء فاتوا دليلا مثلا للأدلة من كتاب الله وسنة رسول الله أنجم لوات عن دليلا دندن إجماع فاتوا عن إجماع دليلا مثلا آية كابر دليل نركن لرات عن دليلا من جون راوات وحسن ما تورن دي أركن دلاتي أمة وسطا كن جوانا كوات عن دي جوانتي فاتوا عن أمة تورن دي جون راوي وإن دي وسطا سبحان أصل وسط حالي وعربية متكا فاتوا عن دي مثلا متكا دندن واتوا عن دي دنفوت نرامة ارتباط كون ينون ما واتوا عن دي واتوا هون دي صلاة بدون سؤال ولا تقليل سويت سكسكاد سبحان أمة تورن دي وسطا واتوا عن دي واتوا سبحان أدليل سوي حالي وعربية مثلا كلمة الوسط صلاة بين سنجان بابل مابل بين لا تسواتوا ورن در بابل وسط لن تواتوا سين من هوي صلاة كدوه أنت بينه من ماسه مثال من مثلا فيض مثلا واتوا بين الدوم أبيا وسط الدوم أما واتوا لها دوسي أبيتا بين الدوس وسط الدوس فاتها بينه ورتاه سين من مات دور حال وعربية مثلا وجعلناكم فاتوا بي وكذلك بنني جعلناكم من بدي وناتوا أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمة وسطا أمة رسولان مثلا كي ونواتوا أدليل لتكونوا شهداء من لا تدون واتوا أن سيدوا على الناس بالجنة يوم القيامة عند درغال أن رسولهم من لا بمقر بلغ رسولنا من لا بمقر فاتوا أن لا تدون سيدوا بدو ما توجه أن نقوين لا بمقر سنن من لا كم بياتوا عند مثلا فاتوا ترسلوا ما يهودي سوياتي واتوا عند واتوا يحلير مقر نبو ما تورن دي سيدو فاتوا لم لا تدون سيدوا بدو يمي عند درغال لا بمقر يوتنني بنلال ويكون الرسول عليكم شهيدا نلال الله محمد صلى الله عليه وسلم لا تسيدوا دومورا فاتوا عن لعاد وقرويان سيدوا دومورا تكون لا تك شهيدا عليه ينص فيه ضرر لكن بمثال مثلا واتوا عن النبي رجيب عليكم النبي صلى الله عليه وسلم ولا تدينوا دوم أنه كان بلغكم ولتنن ونلال وما جعلنا القبلة التي كنت عليها وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم